Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Oktubre 21 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is 65 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ni Juan Corman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mas sobra tunga sa milyon nga balayran sang kuryente ginbilin nga problema sang tinalikdan nga administrasyon sa barangay Alalasan na Lapos. Iloilo City Government nag-facilitate nagpatunga. Nagikutan sang compromise agreement sa tunga sang more power ka barangay Alalasan na Lapos. Latest update sa ginapangayo sa Bombo Radio nga dokumento sa mga kontrobersyal nga proyekto sa city government. Dason si Mana namang kuno mag-abot si Mayor Isa Treñas. Sa pihak nga bahin na masobra 2 ka tray nga itlog ginkawat sa separado pagin nga temporary stall sa Iloilo Terminal Market punong barangay Nonoy Navales. Nagpandam sa mga kawatan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Office of the Civil Defense 6 upod ang Civil Defense Administrator nagpanigay sang aerial survey sa Capiz kag Northern Iloilo. Rojas City nagapabilin sa gihapon sa idalom sang state of calamity. Samtang linog nga nagluntad sa gimbali sa ka-wake up call agud butangan sang earthquake ka monitoring station ang probinsya. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pasiplatan tarman na madalagkuan karon kag mga nagapangunang balita nasyonal nagaklinabo sa pungsod sa Pilipinas. What's the latest sa mga pinakaulihiman nga mga issues? Samtang sa aton sining pagpangalaga diri matunog karon ang paghagong sang mga impormasyon nga mabalik kuno si Senator Panfilo Ping Lacson bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Hambal ni Senate President Tito Soto sa inyo daw hindi pwede, hindi man sila hindi pwede daw walang-alang kuno nga makabalik pa si Senator Panfilo Ping Lacson sa pagka-chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Samtang crackdown sa korupsyon ginakasar ni President Bongbong Marcos. Ginpasiguro karon sa palasyo nga kasado ng major crackdown batok sa korupsyon. Kini ang sabat sang palasyo pinagi sa kay Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa panawagan sa 34 ka mga major business organization kag nagahirit pagid sa kay President Bongbong Marcos nga gilayon nga hatagan sang nagakaigo siniing tulupangod ang pinakadako nga corruption scandal sa pungsod ining flood control project. Sunod pa sa kay Castro, may mga ginahimo na nga lihok karon ang presidente para nga matapos na ining korupsyon. Kagin halimbawa sinigani ang paggadihon sa Independent Commission for Infrastructure nga naga-imbestigar sa mga manumalya sining flood control project. Dapat subungman nga ipauntat na ining mga untato na sa mga obstructionist ang pagpangsabutahe kag pagpamalabag sa reforma nga ginapatuman sang aton siniiyang gobyerno bangod nga di man kuno ini makabulig sa ekonomiya. Ginpahig pa ni Castro nga ginamando diri sa ICI pag-freeze sa mga propiedad sa mga tao nga involved or naulabid sa anomalya kag ginarekomendar ang pagpasaka sang kaso sa korte.
Sunod kay Castro, nahibaluan ni President Bongbong Marcos ang sentimiento sa mga negosyante kag tinutuyo sini sa nga matasig siniya nga paghatag sa nagakig nga pagtamod sa mga anomalya. O kaling, anong matabo karon? Kay kung magpadayon ang pagpadalom sa investigasyon sa mga maanomalya nga transaksyon sa gobyerno, Department of Public Works and Highways, mga tao sa gobyerno opisyal, elected, appointed, amat-amat mangaling karong nga nagapanuktok sa puwertahan sang palasyo. O, amo ni balang hambal sini nila banwa nga way kuno sang isper si Presidenta Bongbong Marcos. Bisa maglabot pa sa punto nga si Kasanya, beloved cousin, ang sa karon sini banwa daw amo ang isa sa mga ginado kasubong sa nga dulce lang atuman katamis nga ginaamag sa isyu sa nga daw subay nga isyu. Ginaamag karon si former speaker si former speaker Ferdinand Martin Romualdez. Tukayo ya pagali niyo sa aton sini nga mga kauturan iway kuno sang isper direa. Ati ilan tawon ta, let's cross the bridge when we get there. Pero so far, ano ba lang kaseryoso ang Marcos administration sa paghatag sang period or katapusan, Orang tinutuyo sini to end corruption. Okay daw sa karon sini banwa tinuway man ti dinahom-dahom na. Kumusta na to mga investigasyon pag pinanghusisa to? Masaligan bala sang pumuluyo sang pungsod Pilipinas ang independent ining ICI nga ginatawag. Ano kaning tawag sini sa ICI? Pero milang ko yung nagakalipat. Independent Commission for Infrastructure. Infrastructure man? Ano kayo mumumbutsa man? Di ba? Sa aton sini mga kabumboy insat. Daw sila man ang kabalo sa aton sini mga kabumbo kung anong klanabo, i-publicize nyo bala, ipa-cover nyo na bala sa mga government-owned and control nga mga media entity kung ano nagaklanabo sa investigasyon sa ICI. Kag kung sige-sige investigasyon, likawan tanay blang paglain-lain sa matsyag, kay ipa-check up anay, sus Maria kagusip po, lumang tugtugin, nagasgasin na nga mga sahi isang balibad. Sahi inasang tinutuyo nga pagpalagyo. Bantay ibla basi dason nga simana sini ma-request na nga ipabulong sa Estados Unidos si former Speaker Romualdez. Kay way kuno sa may makasarang diriya nga mga eksperto nga doktor sa pungsod Pilipinas. Kinanglan dito gid sa Estados Unidos dalon. Mag-amo sina utod ng liog sampato. Bantayan nyo ang detalye sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita lokal pagbalikta sa maraming pagpalayag sa Bomboray sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Balita, komentaryo, uno sa balita, komentaryo ko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, sa 21 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 65 days bago pong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, bagong pinuno ng Office of the Ombudsman kukonsulta sa kataas-taasang hukuman para sa pagbabalik ng mga ninakaw na pondo dahil naman sa flood control scandal. Ang Department of Interior and Local Government maglalagay ng kamera sa jail guards na magbabantay sa mga makukulong dahil sa flood control scandal. Ang Armed Forces of the Philippines nanindigan na walang dapat ay kabahala sa ang publiko hinggil sa submerged structures doon sa may area ng Baho de Masinloc sa West Philippine Sea.
Sa international news naman, ang US Appeal Court pinayagan na ang Trump administration na magpadala ng National Guard sa Portland. Samantala, 7 bagong santo naman idineklara ni Pope Leo XIV. At sa ating balitang palakasan, ang NBA 2025-2026 season magsisimula na. At Live Nation ay via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Plano ngayon ng Department of Interior and Local Government na maglagay ng body camera sa lahat ng mga jail guard na magbabantay sa mga nakakulong na sangkot sa flood control scandal. Ito ay upang masiguro ang malinis na pagbabantay sa mga bilanggo at masiguro na mahigpit ang pagpapatupad ng mga regulasyon sa loob ng kulungan. Anya sa kalihim ng naturang tanggapan na si Secretary John Vic Remulla, lahat ng body camera ay nakalaan para sa mga naka-duty na jail guards ay hindi maaaring i-off at habang ginagampanan nila ang kanilang tungkulin. Babantayan ng isang opisina ang mga ito at imomonitor ang kanilang lokasyon. Ginagawa at maging ang mga sinasabi, lalo na kung may kinalaman ito sa kanilang pagpapatrolya sa loob ng kulungan at nakikipag-usap sa mga bilanggo. Naniniwala si Remulla na nagsisimula ang korupsyon kapag nagkakaroon ng mahigpit o kaya naman ay komportabling ugnayan sa pagitan ng jail guard at ng mga bilanggo. Kaya naman mainam-anya na mabantayan ito sa simula pa lamang sa pamamagitan ng on-duty body camera na kanilang isusuot para sa mga jail guard. Maiwasan na niya ang pag-uusap ng dalawang panig at yan ay sa pagitan ng jail guard at ng person deprived of liberty. Hindi rin dapat maabuso o kaya ay tinatakot ng mga jail personnel ang mga bilanggo. Hindi nakakahingi ng pabor ang mga preso at ganun din ang mga bantay doon sa kanilang mga binabantayang bilanggo at pati na ang iba pang mga kondisyon na iniiwasan para naman mamuo ang anumang korupsyon. Sa kasalukuyan, isang babaeng nagsilbing warden dyan sa naturang pasilidad habang mahigpit naman ang mga pinapatupad na patakaran ng ang ahensya na nakakasakop po dito. Samantala, pinaplano na ng Office of the Ombudsman na ikonsulta sa Korte Suprema ang usapin ng pagbabalik sa gobyerno sa mga ninakaw na yaman. Habang dinidinig pa ang mga kaso, may kaugnayan po yan sa anomalyang bumabalot sa flood control projects. Binigyang diin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mahalagang maibalik sa pamahalaan ang mga ninakaw na pondo upang magamit muli ang mga ito sa iba't ibang proyekto. Abangan pa natin ang mga karagdagang update dyan mamaya, direkta sa tanggapan po yan ng Ombudsman. Sa kaugnay ng mga kaganapan mga kabombo na tinututukan ng ating mga news team sa iba't ibang dako ng Kalakhang, Maynila, yung ugnayan ni na First Lady Lisa Marcos at itong si Maynard Ngo na isang negosyante ay pinaiimbestigahan na rin dyan sa Independent Commission for Infrastructure. Alamin natin ang kabuuan ng update mula kay Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, nagtungo ngayong araw sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ang isang pribadong individual na si John Santander, isang cultural at peace advocate, upang hilingin na imbestigahan ng komisyon ang umano'y ugnayan ni na First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng Maynard Ngo na tinukoy ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo bilang bagman umano ni Senator Francis Chis Escudero. Sa letter of sentiment ni Santander, kanyang iginiit ang pagkakatalaga noon kay Ngo bilang Special Envoy to China for Trade, Investment and Tourism ay may kinalaman umano sa First Lady dahil siya umano ang nagsumite ng listahan ng mga inirekomendang pangalan. Ayon pa sa dokumento, ilang ulit umanong nakita sa publiko na magkasama sina First Lady Marcos at Maynard Ngo. Dahil sa mga impormasyong ito, hinimok ni Santander ang ICI na imbitahan at imbestigahan ang dalawang personalidad. Dagdag pa niya, kung mapatutunayan ang kanilang pagkakasangkot sa mga manomalyong flood control projects, dapat silang irekomendang sampahan ng kaso. So ngayon pakinggan natin ang tinig ni John Santander, ang isa sa nagpasa ng liham for sentiment dito sa tanggapan ng ICI. Ito yung mga posibleng may kinalaman, lalo na nung mga nakaraang buwan
almost 2 months na, mukhang nakakalimutan yata yung sa pangalan si Maynard Ngu. Okay? Na posibleng may connection kay First Lady Araneta Marcos. Wala ako na dapat imbestigahan ng ICI yung ganitong sitwasyon. Ang gusto namin is maimbestigahan si Maynard Ngu na nawala na sa balita ilang buwan na may kinalaman kay First Lady Araneta Marcos. So naniniwala kami na kailangan imbestigahan. Nilinaw naman ni Santander na wala siyang grupong kinakatawan at isa lamang siyang pribadong mamamayan na nagnanais makatulong sa mas malalim na pagbubusisi ng ICI sa mga isyong may kaugnayan sa katiwalian. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni John Santander. Gusto naming sabihin at mga tingin namin kailangan imbestigahan sa mga nangyayaring malawakang flood control na nangyayari na dito sa bansa. Isa pa, hindi rin kami pro Marcos, hindi rin kami mga DDS, hindi kami mga kakamping. Okay, ito yung sarili naming pananaw bilang parte o bilang individual na naninirahan dito sa bansa. Samantala, ilang Philippine National Police personnel din ang nagtungo ngayong araw sa tanggapan ng komisyon kaugnay ng ilang dokumentong isusumite. Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure, Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo East Sacotonair and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pinakita natin kanina, itong si Santander, ano? At sa pagpapaliwanag ho ng kanilang panig, kaya ho nakasuot ng mask itong si Santander para na rin sa pag-iingat ng kanyang kaligtasan at yung kanyang identity umano, bagamat nakalathala din naman sa ilang lathalain yung kanyang mukha, ngunit sa pagharap niya dyan sa Independent Commission, minabuti niya na magsuot ng mask, mga kabombo. Samantala sa tuloy-tuloy nating mga balita, pinawi ng Armed Forces of the Philippines ang pangamba hinggil sa usapin ng reclamation activities sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa gitna ito ng plano ng People's Republic of China na pagtatag ng nature reserve sa may Bajo de Masinloc o yung Panatag Shoal. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, iniulat ng opisyal na wala silang nakikitang anumang reclamation o building activities ng China dyan sa West Philippine Sea. Paliwanag pa ng naval official na mga napaulat doon sa mga nakalipas na pagkakataon hinggil sa mga tambak ng durog na corals ay bunsod ng tidal actions base na rin sa kanilang isinagawang pagsusuri kasama ng iba pang may kaugnayan na mga ahensya. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Roy Vincent Trinidad. Wala naman sapagkat if you notice 2011, 2012, 2013, ito yung massive reclamation nila. Opo. Nasa ngayon ay mga militarized bases na. There were reports in the past na tumataas yung level ng crash corals sa ating mga features within our EEZ. Pina-check natin yan kasama ang BFAR, kasama ang Coast Guard, kasama yung ibang agencies in the maritime domain, pati yung academe. And it was reported that ito naman ay gawa ng tidal action kaya tumataas yung level ng crash corals. So wala tayong nakikitang any reclamation or building activities by the Tiniguyan ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa usapin ng West Philippine Sea. Kinukonsidera naman ni Trinidad ang plano ng China sa pagtatayo ng Wangyan-Dao National Nature Reserve sa Scarborough Shoal bilang misinformation at disinformation ay pinapakalat ng naturang panig at mali umano ang naturang mga data na ibinabahagi upang magdulot ng kalituhan at maging ang mga konsepto ay hidwarin para takutin ang kalaban o ang panig ng Pilipinas. Ginawa na rin niya ito
ng bansang China noong mga nakalipas na pagkakataon kung saan ipinatupad ang Coast Guard law noon pang Enero ng taong 2021. Matatandaan na sa ilalim ng naturang batas ng China ay nagbabala noon ng naturang higanting bansa na aarestuhin at ikukulong ang mga dayuhang manghihimasok sa maritime areas sa ilalim ng kanilang jurisdiksyon sa loob ng 60 araw, ngunit hindi naman ito nangyari. Samantala, inihayag din ni Rear Admiral Trinidad na walang dapat na ipangamba ang mga kababayan natin sa namamataang underwater structures at barriers malapit sa Baho de Masinloc sa kamakailang isinasagawang maritime inspection. Base sa kanilang pagsusuri, sinabi ni Rear Admiral Trinidad na ang mga ito ay dati ng pundasyon ng shell structures na nasa northeastern part ng bukana ng Baho de Masinloc at hindi ito kagagawan ng sinumang dayuhan o anumang panig na nagnanais na mag-ukupa o manatili sa naturang bahagi ng karagatan, lalo't ito'y parte nga ng pinagtatalunang parte dyan sa West Philippine Sea. Samantala, kuha tayo muna ng karagdagan report. Yung tinatawag na 1RFID, yung Radio Frequency Identification System sa buong Luzon ay inilunsad na ho ito para sa mas maginhawa na pagbiyahe. Si Pangulong Marcos naman pinangunahan ang naturang launching dyan sa Calambas City sa Laguna. Alamin natin ang mga kaganapan dyan, si Bombo Annalise Soberano. Mas pinadali na ang pagbiyahe sa mga expressway sa Luzon matapos ilunsad ng pamahalaan ngayong araw ang 1RFID system, isang makabagong solusyon para tugunan ang matagal ng reklamo ng mga motorista sa magkahiwalay na RFID system sa bansa. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iisa na lamang ang Radio Frequency Identification Sticker at account na magagamit sa lahat ng toll road sa Luzon, gaya ng NLEX, SLEX, TPLEX, SCTEX, Skyway at iba pa. Layunin nitong pabilisin ang daloy ng trapiko sa mga toll gate at bawasan ang abala sa mga motorista. Sa kasalukuyang sistema kasi kailangan pa ng 2 RFID cards, ang AutoSweep at EasyTrip na may magkahiwalay na account at load. Madalas itong nagdudulot ng kalituhan at pagkaantala, lalo na kapag kulang ang load ng isang account. Ayon kay Pangulong Marcos, pwede nang magparehistro online o walk-in at inaasahang ilulunsad din ang fleet account sa susunod na taon. Binigyang diin ng Presidente, ang reformang ito ay bahagi ng mas malawak na layunin na gawing moderno, konektado at episyente ang transport system sa bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. Hangad natin ang dire-diretsyong biyahe mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Maliban na lang kung napahaba ang pagkain ninyo sa mga stopover, hindi na po namin kontrol yan, nasa sa inyo na yun. This project has been made possible because of the continued trust, commitment, and flexibility of our partner concessionaires, the operators, and ETC RFID providers. Years of consultation and cooperation with the DOTR and the Toll Regulatory Board have finally led us to a unified system that responds to the real needs of our motorists. Nagpasalamat din si Pangulong Marcos sa mga partner concessionaires sa pakikisa sa Department of Transportation, Toll Regulatory Board para sa matagumpay na pagpapatupad ng Unified RFID System. Paalala naman ng Pangulo sa mga motorista na siguraduhing may sapat na load ang kanilang RFID bago bumiyahe at sa mga wala pa, hinikayat niyang magparehistro para sa mas maginhawang biyahe. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Muli, isang paalala para sa ating mga biyahero at motorista. Hinihikayat namin kayong siguraduhin may sapat na load ang inyong RFID bago bumiyahe. At sa mga wala pang account, iniimbitahan namin kayo na subukan ninyo ito. Madali lang ang proseso. Tiyak na malaking tulong sa inyong paglalakbay. Mga kababayan, patuloy po nating pinapahusay ang ating transport system. Mas gaganda pa po ito kung magtutulungan tayong lahat. Kaya tuloy-tuloy ang kooperasyon at disiplina sa kalsada. Si
ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binasura ng Office of the City Prosecutors ng Mandaluyong City ang reklamong inihain ng negosyante na si Charlie Atong Ang laban sa whistleblower ng missing sabungero na si Julie Dondon Patidongan, pati na ang mga kaakibat nitong usapin. Batay nga sa dokumento na inilabas, isang resolution po ito na may petsang 20 ng Setyembre, ngunit isinapubliko nito lamang, ay sinabi ng piskalya na ibinasura yung naturang reklamo dahil naman sa kabiguan na mapatunayan ang mga argumento na nakapaloob, kabilang na yung umano'y robbery, grave threat, grave coercion, slander at incriminating an innocent person dahil sa kawalan ng prima facie evidence with reasonable certainty of conviction, ika nga, at kawalan daw ng sapat na matibay na ebidensya upang patunayan ang lahat ng elemento ng isang krimen. Batay nga sa reklamong slander na inihain ni Ang, inakusahan siya bilang utak sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero base na rin sa isang inilathalang pahayag sa social media. At yan ay nanggaling sa isang panayam dito kay Patidongan. Kaugnay nito mga kabombo, iginit naman ng piskalya na dapat may competent at admissible evidence kagaya ng affidavit mula sa uploader na nagpapatunay ng katotohanan ng naturang post at hindi ang batay lamang sa mga kumalat sa internet. Kung walaan niya ng naturang patunay, mananatiling hindi verified ang naturang post dahil marami ang pwedeng umako at maaari din itong agad na itanggi. At yung extrajudicial source na hindi maaaring pagbasehan para naman sa pag-establish ng criminal case, hindi rin anya sapat para patunayan ang aligasyon ng intimidation, ang pag-aakusa at yung ebidensyang iprinisenta nitong si Charlie Atong Ang. Ayon pa sa tanggapan, ang patuloy na pagbibigay ng suportang pinansyal nitong si Ang sa mayoralty bid nitong si Patidongan noong 2025 elections ay taliwas dun sa mga paratang na umano'y sa buwatan ni na Patidongan at isa pang respondent na si Alan Bantiles para naman sa pagnanakaw at pagkidnap at pagpatay ng negosyanteng si Ang noong Setyembre ng 2023. Samantala, sa parte naman ni Ang, sinabi ng negosyante sa pamamagitan ng kanyang abogado na plano nilang iapila ang naturang development dyan sa tanggapan ng Department of Justice upang mabaliktad ang naturang kapasyahan. Muna tayo ng mga karagdagan pang report mga kabombo. Itong hanay ng Armed Forces of the Philippines nanindigan na walang dapat ay kabahala ang publiko hinggil nga doon sa mga natatagpuan na mga istruktura o kaya naman ay bahagi ng anumang istruktura dyan sa may Baho de Masinloc dahil na ginagampanan ng mga otoridad ang kanilang papel sa naturang bahagi ng karagatan. May balita si Bombo Bea Pinisa. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines so walang dapat ikabahala ang publiko hinggil sa mga submerged structures na namataan ng Philippine Coast Guard sa Baho de Masinloc. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, inihayag niya na ang mga namataang submerged structures ay na-check na ng hukbong dagat ng Pilipinas. Anya ito ay pawang mga shell structures lamang at hindi gawa ng sinumang dayuhan o kahit sinumang foreign power. Na-check natin yan. In fact, may nailabas ang Philippine Navy on that. These are the foundations of our former star shell structures that were there on Baho de Masinloc sa may northeastern part ng entrance ng Baho de Masinloc. So atin yun, walang dapat ipangambang yung ating mga kababayan sapagkat hindi ito nagawa ng sinumang dayuhan doon sa Baho de Masinloc. Hinggil naman sa mga nare-recover ng mga submersibles ay wala naman anyang kinalaman ang mga ito sa mga naispatang mga umano'y submerged structures. Batay sa mga datos, wala pa namang nakukuha mga debris ng mga drones sa Baho de Masinloc at kadalasan itong namamataan sa bahagi ng Masbate, Zambales at maging sa ilang bahagi ng Northern Islands. Ating mga na-recover ng mga submersibles, mga underwater drones,
ay wala tayong na-recover sa Baho de Masinloc. Ang na-recover natin ay sa Masbate area, if my memory serves me right, sa Northern Islands may nakuha tayo at sa shoreline ng Zambales. So kung mismo dun sa Baho de Masinloc, wala tayong na-recover doon. Samantala, pagtitiyak naman ni Trinidad, nagpapatuloy lamang ang kanilang hanay sa sandatahang lakas ng Pilipinas sa pagsasagawa ng mga monitoring at pagpapatibay ng kanilang presensya sa West Philippine Sea upang masiguro na mapoprotektahan ang kung anumang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Pagsasagawa ng preliminary investigation para sa 6 na kaso kaugnay po yan sa flood control projects anomaly, sisimulan na ng Ombudsman ngayong linggo. Kaugnay yan, may report si Bombo Grant Hilario. Nakatakdang simulan na ng Office of the Ombudsman ngayong linggo ang pagsasagawa ng preliminary investigation para sa ilang mga kasong may kinalaman sa flood control projects anomaly. Ayon mismo kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, inaasahan na ito'y kanilang sisimulan, partikular sa 6 na kaso kaugnay sa kontrobersyal na mga proyekto. Ito anyay, mga flood control projects sa Oriental Mindoro, kasama pati mga ghost projects sa Bulacan. Maalala na itong nakarang buwan ay nagsumite ng rekomendasyon ang Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman upang masampa ng mga kasong kriminal sina former Ako Bicol Party List Representative Saldico, ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at pati kontratista. Habang kamakailan lamang din ay isinumite ng Department of Justice sa Ombudsman ang kanilang findings sa investigasyon ukol sa flood control projects anomaly. Kung kaya tiniyak ni Ombudsman Remulla ang paggulong ng preliminary investigation sa kanilang tanggapan. Ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Paumpisahan ko na rin this week yung PI ng preliminary investigation ng first cases na final dito. Yung case ng Mindoro Oriental at yung case ng Bulacan Ghost Projects, paumpisahan ko na this week ang PI. Just another day of evaluation before we pass it on to PI, before we form the panels that will conduct the preliminary investigation. So this week, gugulong na yan. Samantala, aminado naman si Ombudsman Boying Remulla na hindi lamang ito ang mga kasong dapat pagtuunan at bigyan ng pansin, pati ang usapin patungkol sa restitution o yung pagbabalik ng nakuhang yaman ay kanyang nais mabigyan linaw o maisaayos kung paano ang gagawing proseso. Aniyaya, makipag-usap o ugnayan siya sa Sandigan Bayan o Hutikatura dahil maaari raw itong magamit bilang estratehiya ng gobyerno. Ating pakinggan muli si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Hopefully. Tsaka marami pa kasing flood control issues na dapat naming isolbahin na bago pa dumating ang paglilitis. Ang isa na rito yung restitution. I will seek the advice of the judiciary on this matter. Kasi nga, they have decided cases before in the Sandigan Bayan where restitution became an issue. And was not really an issue because it became part of the strategy of government. So kakausapin natin ang Sandigan Bayan dito. Bukod sa Sandigan Bayan, nais rin ni Ombudsman na sumangguni sa katas-tasang hukuman para makakuha ng karagdagang kaalaman sa usaping restitution at pag-handle sa kaso. Muli si Ombudsman Remulla. Probably seek the advice also of the Senior Associate Justice of the Supreme Court on the best way to treat cases where restitution is possible, but with the cases in front of you, to how to treat it together, yung case tsaka restitution. Samantala, naghain ng reklamo plunder si dating Senador Antonio Trillanes IV sa Office of the Ombudsman ngayong araw. Kanya inirereklamo partikular sina former President Rodrigo Roa Duterte at Senador Bongo sa aligasyong paggawad ng mga proyektong sa kumpanyang pagmamayari umano ng tatay ni Bongo. Reklamong paglabag sa plunder law, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct for Public Officials ang isinampa ni Trillanes sa Ombudsman. Sumatotal, aabot umano sa halos 7 bilyong piso na infrastructure projects ang nakuha ng CLTG Builders simula taong 2016 hanggang 2025 sa taong kasalukuyan. Atin naman pakinggan si former
Senator Antonio Trillanes IV ang naturang nagreklamo kina former President Duterte at Senador Bongo. Ito ay nag-file tayo ng plunder case laban kay Duterte, kay Bongo, sa tatay ni Bongo at sa kapatid niya. Ito ay tungkol sa 7 billion pesos worth na infrastructure projects na inaward nila Bongo at Duterte doon sa tatay at kapatid ni Bongo, at ito ay bawal at covered ito sa plunder law. Okay, 7 billion pesos ito at nagsimula ito nung mayor pa si Duterte hanggang nagpresidente. Nag-uulat ng live, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Bust Radio. Bombo! Bombo International News. Pinayagan na ng US Appeals Court ang Trump administration na magpadala ng National Guard troops sa Portland, Oregon. Ito ay matapos ng katiga ng 3 hukom ng 9th US Circuit Court of Appeals ang request ng US Department of Justice na ipatigil ang kautusan ng isang hukom na humarang sa deployment ng mga tropa habang papahintulutang ituloy pa rin ang legal challenge laban sa hakbang ni Trump. Ayon sa korte, ang pagpapadala sa National Guard ay isang kaukulang tugon para sa mga protester na pinagsisira ang federal building at pinagbantaan pa ang mga opisyal ng US Immigration and Customs Enforcement. Samantala, umapila naman si Oregon Governor Tina Koteksa sa Federal Appeals Court na baliktarin ang desisyon ng 3 hukom. Matatandaan noong Oktubre 4, hinarang ng mismong appointee ni Trump na si Portland-based US District Judge Karine Emercot ang pagpapadala ni Trump ng anumang National Guard troops dyan sa may Portland hanggang sa bago matapos ang Oktubre at nagtakda ng isang non-jury trial na nakatakdang simulan sa Oktubre 29 para tukuyin kung magpapatupad ba ng pangmatagalang pagpigil sa Trump administration na magpadala ng mga tropa sa Portland. Noong Setyembre 28 naman nang unang ipag-utos ni Trump sa 200 National Guard troops na mag-deploy sa Portland para masawata ang mga protesta at palakasin pa ang domestic immigration enforcement. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, 7 bagong santo ang opisyal na idineklara ni Pope Leo XIV nitong linggo sa isang makasaysayang seremonya sa St. Peter's Square. Daan-daang mga mananampalataya mula sa iba't ibang panig ng mundo ang dumalo sa canonization mass na isinagawa sa gitna ng taimtim na panalangin at pagdiriwang ng Jubilee Year. Ang narito po yung mga itinanghal na santo. Kabilang na dyan si Blessed Carlo Acutis na isang kabataang Italiano na kilala sa kanyang debosyon sa Eucharistia at paggamit ng teknolohiya upang ipalaganap ang pananampalataya. Kasama din si Blessed Giuseppe Alamano, tagapagtatag ng Consolata Missionaries, kilala sa kanyang gawaing misyonero sa Africa. Gayon din si Blessed Marie Leone Paradis na isang madre mula sa Canada na nagtatag ng Little Sisters of the Holy Family. Kabilang din si Blessed Elena Guerra na isang Italianang madre na nagsulong ng debosyon sa banal na espiritu. Gayon din si Blessed Emmanuel Stablum na isang doktor at relihiyoso na naglilingkod sa mga may sakit sa panahon ng digmaan. Kabilang din si Blessed Maria Antonia de Paz y Figueroa na isang laywoman mula sa Argentina na kilala sa pagiging misyonero at educator. Gayon din si Blessed Pedro Marcelino Corradini na isang obispo at tagapagtanggol ng simbahan noong ika-18 siglo. Sa kanya namang naging humilya, binigyang diin ni Pope Leo XIV ang halimbawa ng kabanalan ng mga bagong santo bilang inspirasyon sa mga Katoliko sa buong mundo. Anya ang kanilang buhay ay patunay na ang kabanalan ay posible sa bawat panahon at kalagayan. Ang canonization ay bahagi po ng patuloy na misyon ng simbahang Katolika na kilalanin ng bawat individual na namuhay ng may matinding pananampalataya, kabutihan at sakripisyo para sa Diyos at sa kapwa. Sa mga karagdagang balita mula dito sa Pilipinas,
Bahagi ng nasa 250 billion pesos ng flood control funds ay dapat daw gamitin sa malalaking mga proyekto laban sa baha at batayan sa mga pahayag ng ilang mambabatas dyan sa Senado. Alamin natin ang update mula kay Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senator Javier Ejercito ang pamahalaan na gamitin ang bahagi ng 250 bilyong pisong pondo para sa mga flood control projects sa pagpapatupad ng malalaking infrastruktura laban sa bagbaha, partikular sa Central Luzon, habang inaantay ang mga reforma sa Department of Public Works and Highways. Sa pagdinig sa panukalang 2026 budget ng Department of Public Works and Highways, sinabi ni Ejercito na bagaman inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-reallocate muna ang nasabing pondo sa mga social programs tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, Ayuda para sa Kapusang Kita Program at Tupad, dapat pa rin tiyakin na matutuloy ang mga proyektong makatutugon sa lumalalang problema ng pagbaha. Git ng senador, hindi dapat hayaan na sa susunod na 2 o 3 taon ay patuloy na lumubog sa baha ang mga kababayan natin. Anya, ito na ang tamang panahon upang i-channel ang bahagi ng 250 bilyong piso sa mga big ticket projects tulad ng floodways, dams, spillways at water impounding facilities. Samantala, kinumpirma ni Public Works Secretary Vince Dizon na kasalukuyang isinasagawa ang detailed engineering design para sa Central Luzon Floodway Project na pinapondohan ng isang bangko. Ayon kay Dizon, kapag natapos ang detailed engineering design, magiging shovel ready o handa ng simula ng konstruksyon ng mga proyekto sa ilalim ng Central Luzon Floodway Master Plan. Dagdag pa niya, nagkaroon ng ilang anomalous o hindi epektibong proyekto noon dahil hindi ito nakabatay sa isang maayos at komprehensibong master plan. Nagpasalamat naman sa Ejercito kay Dizon sa pagsuporta sa master plan para sa infrastruktura na niya'y makatutulong upang maiwasan ang mga paulit-ulit at maanumalyang proyekto sa inaharap. It might be a good opportunity for us to rechannel a portion of this 250 billion for the big ticket items. For Central Luzon, for example, floodways, yung mga dams, no, mga water impounding, spillways, baka pagkakataon naman na magawa na ito. Yung wala na po yung pakialam yung distrito. As I remember, Mr. Chair, we were both members of the House of Representatives. Pag projects that are national in nature, dapat wala na hong pakialam ang distrito as how it used to be. Kung ang mga proyekto po ay naaayon sa mga master plan na talagang pinag-aralan at ito talaga ay nabusisi at napag-aralan ng mabuti para makasolve sa baha, hindi ko mangyayari itong nakita nating nangyari ngayon. Nangyari lang po ito dahil tama po si Senator JV, Mr. Chairman, dahil meron pong iba na gumawa na ng kung ano-anong mga quote-unquote flood control, pero in reality, hindi naman talaga nakatulong. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad sa iba pang mahalagang balita mga kabombo sa Bombo Network News, kapiling natin sa pagkakataong ito ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, si Ginoong Junie Castillo. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating mga taga-pakinig sa Bombo Radio. Unang-una, nais po namin makumusta, no? Kumusta naman yung ground assessment ho natin doon sa naging epekto nitong bagamat hindi kalakasang bagyo, napakatindi ho ng pinsalang idinulot, lalo na dyan sa parte ho ng Western Visayas and nearby areas, sir. At ano na ho so far ang mga reports na ating natatanggap? Tama ba mo, Dennis, no? Itong dito nga sa mga apektado nating mga kababayan, especially sa Western Visayas, no? Umabot na sa 300,000 nating mga kababayan ang apektado. Itong bagyong Ramil, ito ay halos katumbas po ng mga 9,300 families natin. Saka these are all coming from 772 barangays po.
Okay, ano na po so far yung paunang naipagkaloob na tulong ng pamahalaan para doon sa mga affected area so far, at ilan ho naman yung mga naitala natin ng mga evacuees na kailangan talagang, yun talaga yung kailangan tulungan dahil nakita namin doon sa mga sinasubmit na reports ng amin po mga himpilan from the Western Visayas area ay grabe talaga yung epekto, no ho. Sabi nga niyan, parang unexpected para doon sa mga local officials yung nangyari. Kaya daw ganun kalawak yung pinsala. So far, ano ho ang ating initial na naipagkaloob ng tulong? Opo, dito sa ating mga kababayan natin, ng mga nag-evacuate sa mga apektado, siyempre ang una natin tulong dito, yung mga pagkain po, at saka mga non-food items natin. Kabilang na dyan, siyempre, yung sa OCD, namigay po tayo ng mga family packs at saka mga hygiene kits. And then family food packs naman mula po sa DSWD at saka sa LGUs. At saka iba't iba pa pong mga food and non-food items po para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Yung tinatanong niyo po kanina, yung kung ilan ang mga evacuees natin. So far po meron tayong 4,000 families na nasa loob po ng evacuation center. Ito po ay katumbas ng 13,000 po ng mga kababayan natin na nag-evacuate po. Ito yung mga pumunta sa mga evacuation centers po sa iba't ibang lugar sa ating bansa. At saka lalo na po dito sa halos kalahati nito ay dito po sa Region 6, specifically sa probinsya po ng Capiz. Ang akin hong katandem dito si Bombo Evelerico, meron ding ilang katanungan para ho sa inyo, Ginoong Castillo. Alright. Nung kasagsagan po ng pagbayo nito nga Bagyong Ramil, may mga reported casualties na po tayo as of now. Nadagdagan po ba ito, sir? At ilan na po yung mga naitala po nating sugatan or may mga missing pa po? Kasi dun sa base sa mga reports na rin na natanggap namin from our provincial station, dun sa especially sa Capiz, may umabot pa nga po ng hanggang bubong yung baha doon, bunsod nitong pananalasan ng nagdaang bagyo. Kamusta po yung atin pong monitoring sa mga casualties, sir? Opo, Bomba early sa ating casualties as of this morning, hindi na ito nadadagdagan po. Meron tayong reported na 7 po na nasawi ng mga kababayan natin. Ito po yung galing sa Capiz po, merong 2. And then sa probinsya naman po ng Quezon, merong 5. So ito po yung 7 na under validation po ng ating management and of the dead and missing cluster. Sa injured naman po, merong isa na report po. Ito yung kasamahan po, kapamilya po ito noong sa probinsya po ng Quezon, yung natumbahan po nung punong kahoy. And then sa missing naman po, wala na po tayong missing kasi yung 2 po na naunang napaulat sa Samar ay natagpuan na po ito at nakabutihang palad po ay buhay po itong 2 kababayan natin. Alright. Sorry sir, dun sa mga casualties po natin, yung cause of death po ba nila is due to the flooding po? Yung 2 po sa Capiz, opo, due to drowning po ito. Tapos yung sa Quezon naman po ay natumbahan po yung bahay nila ng isang malaking punong kahoy po. Alright. Hanggang sa ngayon po ba, ilan po yung na-assess po natin na damage naman po itong bagyo pong Ramil, especially po sa sektor po ng ating agrikultura at sa infrastruktura, sir? Opo, pagdating sa infrastruktura at sa agrikultura, we don't have that number yet. Hindi pa po tayo nakakakalap at nakakapag-submit yung ating mga regional and local government units natin in terms of the cost of damage. But so far po, ang meron tayong datos na ngayon ay yung mga damaged houses. Yung partially damaged houses po, meron pong na-report na sa atin na 83 houses. Meron naman pong 11 na totally damaged houses. And that totals po to 94 po na mga damaged houses. So yung pa lang po pagdating dun sa mga structures po. Just to follow up lang din po siguro dun sa relief operations, hanggang ilang araw po ba yung ginagawa po ng inyo pong ahensya na pagbibigay ng tulong bago po ito ganap pong i-turn over na sa mga local government units? Actually, Bombo Everly, baliktad, it's usually the local government units na siya pong unang nagre-responde dito at saka who takes care of yung mga local evacuees natin. And then depende po sa pangangailangan or gaps na need po ng mga local government units natin. So meron din silang mga sariling mga
social welfare offices, no, yung mga camp coordination and camp management. So sila po muna yon. And then kapag meron po silang additional na pangangailangan na hindi nila kaya doon sa level nila, so that's when they elevate it sa ating regional offices. And then sa regional naman, pag may kakapusamsa din, yun yung pinapaabot sa national DRRM council or offices natin. Ito naman pong mga sa national government agencies, meron na kasi tayong nakapreposition na dati doon sa iba't ibang lugar. So ito po ay ginagamit na rin natin ito doon para sa pagkain o kung iba pang mga hygiene kits or sanitary kits po na gagamitin doon. Kaya ipinamamahagi na rin natin ito. Yung pag-identify po kung po pwede na silang bumalik doon sa kanilang mga lugar or kung LGU pa rin po ang mag-maintain at mag-aasikaso po. It will be up to the local government units po kung sila ay magsasabing kakailanganin pa na ng tulong ng higher level of government offices po. Okay, balik po sa akin dito, Ginoong Castillo, dahil samantalay na po namin yung pagkakataon. Malapit na rin ho itong All Souls Day and All Saints Day. Alam namin, busy rin po kayo dito sa mga ganitong pagkakataon, lalo na kung may nasasabay. Hindi man natin hinahangad, pero syempre, naghahanda na din lang ho tayo. Sabi nga niyan, lubus-lubusin na. So, dito ho sa paparating na Todos Los Santos, papaano ho naman yung inyong mga ginagawang pag-antabay at pagkakaloob ng tulong so far? Ano yung magiging focus ng inyong atensyon in terms of occasions like this, Ginoong Castillo? Opo, Dennis. Yung Office of Civil Defense naman, since we maintain the NDRRM Operation Center facilities, and then ganun din sa mga regional offices natin, meron tayong mga operation centers. Ang nakagawian po dito kapag ganitong may mga itong Todos Los Santos, or other mga planned events, ang ginagawa po natin dito, we usually elevate yung ating alert status doon sa ating mga operation center. Usually we elevate it from normal na white, in-elevate it sa blue alert status, which means ang heightened po yung monitoring natin sa iba't ibang lugar. Tapos nagdadagdag din po tayo ng mga nagdu-duty from especially kapag ganito yung ating mga kapulisan, yung ating mga iba pa pong ahensya that are involved itong dito sa ganito na siyempre mass travel ang mangyayari dito kasi maraming babiyahe at magbabakasyon ito. So yung mga ahensya po that are involved and concerned with this nagpapa-duty rin po dun sa ating mga operation center. So ganito po ang ginagawa natin para po naka-heightened monitoring para kung ano man yung mga pangangailangan or kung mag-escalate man into something na untoward incident ay saka natin ine-elevate into blue alert status. So naka-standby po ang mga nito ang mga ating response agencies sa kung ano man ang mga sakaling kakailanganin ng ating mga kababayan. Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Castillo, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo ngayong tanghali sa ating mga taga-subaybay. Thank you so much. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Office of Civil Defense, si Ginoong Junie Castillo, dito ho sa ating mga pinag-uusapan, yung aftermath ng Bagyong Ramil, and of course, yung mga preparasyon para ho sa Todos Los Santos, na isa rin ho sa malalaking aktibidad ngayong mga panahon, mga kabombo. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.5
million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Sa puntong ito ng ating balita, dakuan na natin ang ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa area ho na naapektuhan ng bagyong Ramil. Nagkaroon ho kasi ng sinkhole matapos yung pananalasan ng bagyo. Pansamantalang hindi nadaanan yung mga kalsada. Pero ngayon, kumustahin na ho natin ang status ng naturang mga lansangan. May balitang Bombo Radio Rojas. Pansamantala nang madaanan ang kalsada sa Barangay Mianay, Sigma Capiz na nagkaroon ng sinkhole matapos ang pananalasa ng bagyong Ramil. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Sigma Mayor Dante Rizal Eslabon, kinumpirma niyang naayos na pansamantala ang nasirang bahagi ng daan na nag-uugnay sa Capiz at Iloilo. Ayon kay Mayor Eslabon, bagamat pansamantala pa lamang ang pagkukumpuni, ligtas na itong madaanan ng mga sasakyan habang hinihintay ang mas permanenteng solusyon. Dagdag pa ng alkalde, nakipagpulong na rin siya kay Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez upang talakayin ang pangmatagalang pag-aayos ng naturang kalsada at upang matiyak ang kaligtasan ng mga dumadaan dito. Patuloy naman ang paalala ng lokal na pamahalaan sa mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa lugar lalo na sa panahon ng masamang panahon. So far, okay naman yung naging resulta ng area inspection with Yusek Cabreros kasama si Regional Director Raul Fernandez. Nakita nila Yusek Cabreros at ni RD Raul Fernandez yung extension damage dito sa munisipyo ng Sigma. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, surveillance drone ginamit po ng Department of Budget and Management upang masigurong naipatupad nga ang lahat po ng kanilang infrastructure projects sa Pilipinas. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kinumpirma ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang paggamit ng satellite imagery, drone surveillance, geotagging at geographic information system upang masubaybayan at matiyak ang tagumpay ng mga infrastructure project sa buong bansa. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Project Digital Imaging for Monitoring and Evaluation na layong palakasin ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng gobyerno, lalo na sa mga proyektong nasa malalayong lugar. Dagdag pa rito, ipinagmalaki rin ni Pangandaman na inilunsad ng Philippine Economic Briefing o PEB sa Cagayan de Oro City ang mga parangal at pagkilala na natanggap ng procurement service ng DBM bilang patunay kanilang pagsisikap sa episyente, malinis at tapat na serbisyo publiko. Inaasahan na ang teknolohiyang ito ay makakatulong sa real-time tracking at makaiiwas sa korupsyon sa pagpapatupad ng mga proyekto. We also recently launched the flood control component of the Project DIME, or the Digital Information for Monitoring and Evaluation, which uses satellites and drones to monitor infrastructure projects on the ground. Soon, we will be expanding the coverage to schools, bridges, classroom, and transport services. Ang tinig ni DBM Secretary Amena Pangandaman. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa dagdag natin balita, yung dapat sana'y kasiyahan ng mga estudyante dyan sa Bicol University dahil may malalaking aktibidad ho sana sila, no? Yung kanilang Bicol University Olympics ay nakansila tuloy matapos mawala ng malay at mahirapang makahinga yung ilan sa mga estudyante
Bakit kaya? Alamin natin ang kabuuang kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi. Kanselado ang pasok sa Bicol University ngayong araw ng Martes, Oktubre 21. Ito ay kasunod ng insidente sa kasagsagan ng BU Hataw kung saan tinatayang humigit kumulang 100 mga mag-aaral ang nakaranas ng hirap sa paghinga at nawala ng malay dahil umano sa pagkakasuffocate sa smoke bomb. Sa gitna kasi ng pagsayaw ng mga estudyante para sa taunang Hataw ay gumamit ng smoke bomb bilang bahagi ng props, subalit hindi anya kinaya ng ilang mga mag-aaral ang usok nito. Kaugnay ng insidente ay pansamantala ring kinansela ang mga sports activities kaugnay ng Bicol University Olympics 2025 upang bigyang daan ang pagpapagaling ng mga mag-aaral. Samantala, kabilang sa mga unang rumisponde sa insidente ang mga nakadeploy na kapulisan mula sa Legazpi City Police Station. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel, ang hepe ng naturang hepatura na walang katotoohan ang mga lumulutang na impormasyon na mayroong sumabotahe sa naturang aktibidad. Ginit naman ang hepe na walang may gusto sa nangyari, subalit sinabing dapat na magsilbing aral ang insidente na pag-isipan ng maayos ang isang sagawang aktibidad upang hindi na maulit ang kaparehong mga pangyayari. Sa sunod siguro kailangan pag-aralan muna bago natin ay gawin kasi nakita natin na epekto is iba. May cost ng sa health issues ng mga estudyante. Bakit sabi ko nga wala tayong sinisisi dito? Walang may gusto. Alam ko naman walang may gusto nito. Kung sino may liabilities, we will investigate. Kaya nga nagpapalap kami, sir, kung But yung kagayang sabi ko, kung yung BU humingi din ng tulong sa amin para matulungan sila sa investigation, we are much willing para tumulong. Yan ang ulat mula ritong sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi, itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Daan-daan namang mga silid-aralan sa Iloilo nakitaan po ng malalaking bitak dahil sa magkakasunod na lindol. Ilan sa mga silid subject na daw for demolition. Delikado na para sa mga mag-aaral. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Umabot sa mahigit 400 mga classroom sa iba't ibang paaralan sa lalawigan ng Iloilo ang nakitaan ng mga bitak na resulta ng sunod-sunod na lindol. Sa preham ng Bombo Radio kay Mr. Lionel Salvilla, ang spokesperson ng DepEd Division of Iloilo, sinabi nito na ito ay base sa isinagawang damage assessment sa mahigit 100 mga paaralan na nagsumite ng kanilang damage report kasunod ng serye ng mga pagyanig. Ayon kay Salvilla, nasa 4 na po ang mga paaralan na may major damages at nasa 150 naman ang may minor damages. Hindi naman bababa sa 10 mga classrooms ang inirekomenda ng mga engineers na ipademolish na lamang dahil maituturing na unsafe for occupancy. Sa ngayon, patuloy pang validation sa ibang mga paaralan na may reported na mga bitak sa kanilang silid-aralan upang matingnan kung maaari pang ma-rehabilitate sa pamamagitan ng retrofitting. May mga rooms ang recommendation ng mga engineer, both division and also our municipal engineers. May mga school subject for demolition, sa assessment 11 subject for demolition, although the others are still subject for validation. Si Mr. Lionel Salvilla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sumagot na ho ang National Food Authority dyan sa Cagayan Valley Region kaugnay dun sa issue ng may mga nabubulok daw na bigas sa naturang lugar. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Tugigaraw. Mariing pinabulaanan ni Julius Suge, manager ng National Food Authority, ang lumabas na ulat na may nabubulok na bigas sa kanilang mga bodega sa Cagayan at maging sa buong Region 2. Binigyang diin ni Suge na walang basehan ang nasabing alegasyon dahil sa tinitiyak nila na dumadaan sa lahat ng proseso ang mga iniimbak na mga bigas sa mga bodega. Ayon sa kanya, wala silang nakita na nabubulok na bigas sa kanilang isinagawang quality assurance audit. Ipinaliwanag ni Suge na may ipinapatupad na protocols upang matiyak na hindi masisira ang mga imbak na bigas tulad ng pest control at maintenance sa panahon ng storage. Kasabay nito, hinamon ni Suge ang sinuman na magsagawa ng inspeksyon
upang makita na walang nabubulok na mga bigas sa Cagayan. 18 months na yung pinakaluma nating palay. Puntahan natin at ipapakita namin yung output ng aming aging palay. Allegedly, yung allegation na yan ay wala pong basis. Kaya nakakalungkot na may mga nababalitang ganyan dahil naghihirap yung ating mga pest control officer, ating quality assurance officer, warehouse personnel, ang ating mga budikero, mga lahat nung nasa field para i-maintain lang, mapreserba at makapag-deliver tayo ng magandang kalidad ng bigas sa ating mga kliyente. Yan ang ating balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gail Zanet Olunan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Samantala, pasintabi po muna dahil ang umano'y kulang sa timbang na lechon manok naging dahilan po sa pamamaril dyan po sa may Cebu. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng buong detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Sugatan ang isang tendero ng lechon manok matapos pagbabarilin ng dalawang hindi pa nakilalang sospek na sakay ng isang motorsiklo sa Minglanilla New Public Market sa Barangay Poblacion Ward 1 sa bayan ng Minglanilla sa Southern Cebu. Kinalala ang biktima na si Jerwin Lauron Bacaro, 38 anyos at residente ng Barangay Tunghaan sa parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon ng mga pulisya, dakong alas 9:45 ng gabi, binantayan ni Bacaro ang pwesto ng manukan matapos maupo sa labas ng stall habang naghihintay ng customer. Nang makita ng mga saksi ang biglang pagdating ng dalawang lalaki sakay ng motorsiklo, biglang bumaba ang isa niyang kasama at walang pag-aalingang bumunot ng baril. Sabay pinutukan si Bacaro bago tumakas. Samantala, ayon kang Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, sinabi ng biktima sa pulisya na may dati siyang customer na nakasagutan at nagreklamo sa manok na kanyang binibenta dahil umano kulang ito sa timbang. Dagdag pa ni Makatangay, may record na din ng biktima sa illegal na sabong kung saan halos 30,000 pesos ang natalo sa kanya at ang mga pahayag na ito ng biktima ay kinukonsidera ng pulisya na konektado sa motibo ng pamamaril. Sa nangyaring pamamaril, nagtamo ng tama at ng bala sa kalawang bahagi ng leeg si Bacaro at kasalukuyang nilalapatan ng lunas. Kaya naman naglusad ng manhunt operation ng Minglanilla Police Station laban sa dalawang sospek. Samantala, hinihintay ng pulisya ang pahintulot ng doktor na maging maayos ang kalagayan at makausap na ang biktima para matukoy ang pinagmulan ng insidente. Initial investigation na nalaman namin na tandaan ng victim because buhay siya at right now he is recuperating. According to him, before the incident, meron siyang nakasagutan na isang customer niya na nagreklamo dun sa action na ginawa niya. We are just waiting that the doctors will allow for us to interview him. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Meron hong nalalapit na laban ng ating kababayang kampiyon. Itong si Melvin Jerusalem ay all set na para sa kanyang WBC minimum title fight kontra naman sa pambato ng South Africa. Alamin natin ang mga development dyan sa ulat ng Star FM Dagupan. Handang-handa ng depensa ng Filipino boxer Melvin Gringo Jerusalem ang kanyang WBC minimum weight title kontra sa pambato ng South Africa na si Shakolwa Kusi, ang WBC rank number 2 at silver champion sa gaganaping Thrilla in Manila 2 sa Araneta Coliseum sa darating na October 29, 2025. Si Jerusalem ay may record na 24 wins, 3 losses, habang si Kusi naman ay may record na 9 wins, 2 losses at 1 draw, kung saan inaasahan ng matinding bakbakan ng dalawa. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Jerusalem, ibinahagi nito na pinag-aralan nilang mabuti ang estilo ni Kusi upang managsalaman at mapanatili ang kanyang titulo. Tignan din namin yung video niya, yung laro niya. Kunting lang yung nakita namin sa YouTube, yung laban niya. Pero okay naman yan. Kaliwiti din yung kalaban ko, kaya adjust lang tayo sa ibabaw ng ring. Samantala, bukod kay Jerusalem, ay sasabak din ang iba pang mga pambato ng Pilipinas tulad din ng Yumir Marshall, Marlon Tapales, Carl James Martin at marami pang iba. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Alan Pawikan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
manatiling updated sa mga kaganapan Luzon, Visayas at Mindanao. Maaaring subaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao Region, masusubaybayan ang mga palatuntunan natin. Kagaya ho dyan sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jensan. At sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabomba Castor Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for integrity, truth, and justice. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river and righteousness, like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kababa Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 65 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na or 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Malabon Representative Ortega kag International Builders Corporation ginkasuhan sa ombudsman. Ini may kangtanan sa irregularidad sa pagrehab sang Tugatog Public Cemetery. Anyway, standby kay check nato ng dugang sa mga detalye sa dili lamang madugay. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ining si Representative Raul Manuel may ara sang pahayag na tuhoy karon sa pagpamalibad sang city government sa pag-disclose sa mga public documents, partikularmente sa sining kontrobersyal nga kapin 800,000 nga waiting shed dira sa may barangay Katilingban na Molo kag ginapahayag nga overprice nga valor 4.1 million pesos kapag patop
sang overpass dira sa may diversion road na Mandurriao. I-check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Hana Andasa direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Subong man sa aton sining pagpangalagad ang Barangay Alalasan sa distrito sang Lapus. Why isang kuryente? No? Ang barangay gid mismo orang barangay hall kag kutob sang ginapanag-iyahan sang barangay kay masobra tunga sa milyon ang ila sining balayran sa kuryente. Tiginatudlo sang current karon iya nga punong barangay sinya problema niya sang tinalikdan siniya nga administrasyon. Oh, ang former punong barangay ang may katungdanan siniya. Oh, tigro ng former punong barangay to siya hindi ko na pagpalagyuan na bayran na kung tani namon. Galing kay pag-eleksyon na birthday ko. Oh, bill na iya sang barangay mo. Oh, saton sini makabumbo mayo kon sikap dira nag-istar sa barangay hall kay ang pamilya ya dira nagatiner sa barangay hall kay nag-enjoy sila sang aircon. Oh, kag wifi kag kun ano pa dira ang courtesy of the government through barangay Oh, di ba? Anyway, balik-balikan ta na karon sa aton sining pagpangalagad. I-check wanay si Bombo Hana Andasa sa yaman sining follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nagpahayag ang representative sa Kabataan Party List si Raul Manuela na kung ang pinatuyo sa Iloilo City Government ka transparency kag wala sang korupsyon na diri sa may Iloilo City Government at kinahanglan nga ipahibalo sa publiko ang mga dokumento sang duha ka mga proyekto ining controversial projects nga 4.1 million pesos nga roofing sa Diversion Road kag amo man ang 800,000 malapit 800,000 pesos nga waiting shed sa Katilingban Molo, Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Raul Manuel, representative sa Kabataan Party List, iyagin pahayag nga kung hindi paghatag diri man sang city government sa mga ginapangayo o dokumento or access sa data privacy abi also gid nga rason o kon right man ini sang publiko nga mahibaluan kung diin ginagasto kadto ano ang ginkadtuan mismo sang ining mga pondo kag budget nga nagabalor sang 4.1 million pesos for roofing and 800,000 pesos nga waiting shed sa Katilingban Molo. Pahayag man diri ni Representative Manuel nga kung sabihin niya kung ang challenge man ang maging transparent good natin makitaan kag mahibaluan nga maging mahupos diri ang pag-access nato ni sa media but also sa mga ordinaryo nga mga tao ang dokumento nga rated man sa paggamit sang public funds o kung use of public funds ang kinahanglan nga may baluan man sang publiko ini man agud nga prevent man o malikawan ang independent audit sa kung ibang man nga kung nagapamatuod nga for transparency and accountability gid man ang Iloilo City Government. So diri man ang madumduman naton nga gina-claim gid sa Iloilo City Government ang good governance so and no corruption in Iloilo City. So we should walk the talk. Siling diri ni Mr. Raul Manuel ang representative sa Kabataan Party List. And diri man dugang man ni Raul Manuel nga base sa iyang mga observations ang city government nangin selective sa pag-identify man sa mga proyekto nga kinahanglan nga maimbestigaran. Ang lakip ta diri kay ang nakita naton nga damo kag badasig diri ang pag-imbestiga mismo sa mga flood control projects but also himuon man tani the same sa ini nga duha ka controversial projects. And as update by this today Bombo Cham ang subong man wala sa gihapon makahatag man sa statement ang City Engineers Office. Bangod man nga nagbalik tuod sa trabaho si Engineer Ladua but then ang hindi ka makahatag ba sa statement and also si Engineer Diana Lynn Signoron bilang head sa City Engineers Office na hindi man makahatag sa other statement kung natapos na balang pagpa-review o kung pagpa-evaluate mismo
sang alkalde ni Mayor Raisa Trenya sa duha ka mga proyekto but then wala sa nabatian. Pero palupasin siya sa pagkat sa imo Bombohana. Sino gani ang ginapareview ni Mayor Raisa Trenyas ni? City Engineer's Office. Tinga hindi sila makahatag sa statement tao? Ang rason lang din nila Bombo Cham nga si diretsyo lang kuno si spokesperson ni Mayor Raisa Trenya. Ti kagapon dito man tagin tudlo sa spokesperson kabahin sang nag-review sini ang spokesperson? Hindi. Tinga ang spokesperson mambalaw? Amo gani Bombo Cham kay we thought or we expect man nga after sang pagmando ni Mayor Raisa Trenya nga pagpa-review at para-evaluate sa ila ang sila man maghahatag diri sa information or pila gidya ka tuig ang re-evaluation sa duha ka mga kontrobersyal nga isyo nga project gani? Pila gidya ka tuig? Amo gani Bobo Cham. So inigid ang nangin na punto mandiri ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga supposedly o kon mahapos ang pag-access diri sa publiko sa mga dokumento nga related sa gamit man mismo sang public funds. Ipabati nato na nangin pahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Working man and ina-uphold ng transparency and accountability sa local governance is kung paano nag-function ang City Hall vis-a-vis ang aton nga City Council. Kaya supposedly, ang City Hall, it serves executive functions. Ang aton nga City Council, siya ang para sa legislative functions. And would like kung ang isa ka City Council ay don't rubber stamp siya or kung ano lang din ang direksyon nga ginaset sa executive, though all the time or most of the time though kaladkad na lang ang aton nga City Council. So isa ina ka pwede nga mangin barometer sa aton nga mga Ilonggo kung meron iba't balas ang matutuon nga transparency and accountability. So far sa question kung sinsigid man ba lang mga efforts to promote good governance sa syudad, so far ang na-notice natin is selective ang pag-identify sa mga projects nga dapat nga i-probe or i-investigate. Depende sa ano ang alignments or allegiances sa politika dito sa syudad. So when we say walk na to, dapat talagang project ang concern ng mga tao na to, dapat maging honest, maging transparent ang government kung wala din man sa may ginatago. And second, sa paggamit sa mga pro-armies, it would be an attack to free speech and pag-bastardize ang democracy. Kung mismo, meron sa mga trolls nga ang harap sa likod is mismo ang mga officials natin. So dapat wala natin inakondong. Nabatian ang nangin pahayagan ni Mr. Raul Manuel, ang representative man sa Kabataan Party List, Bombo Cham. Pero sino nagmandato siniyang Privacy Act ni Bombohana? Kay last time ang nadungduman ko lang yung nagwa ni ang Privacy Act gani, Privacy Law gani sa atong gina-question taman bala nga hasta subong why na sabat sa mga nagasinggitan dira nga konsihal. No, masami bala nga nagasinggitan, nagasyagit nga konsihal bala sa City Council. No? Why mga nila masabat ni ano ang rason nga hindi pwede ma-publicize ang update sa investigation sa mga scientist, scientist, expert, no, from UP Diliman nga ginsweldohan sa 600,000 sang syudad sa nga Iloilo para mag-investigate sa mga flood control project. No, diri ko rin nabatian ti subong amo ning ginapropalagyo nila. Mangkuton mo si Engineer Diana Sinyoron, itudlo ya kay Engineer Ladua. Si Engineer Ladua nagbalik na subong naka-duty na, mangkuton mo itudlo ya ka sa kay Joy Gorsal. Si Joy Gorsal mangkuton mo itudlo yaman kay Mayor. Ti pero next week pa kuno sabton.
Sa amo sini nga ugada nga ti ano ganing status ni Mayor Inday Raisa Triñas sa Mayors for Good Governance? Observer status. Observer. Ti sa amo sini nga ugada nga observer status si Mayor Inday Raisa sa Mayor for Good Governance. It seems nga wala sang ginatawag sining sense of urgency sa pag-address sa mga so-called issues, no? Particularmente sa mga overpriced nga project nga ginundertake sang city government. Ti nga ginapuro palagyuhan nga amanago karon iya sa payong magpasilong sa payong sang Privacy Act. Ang Privacy Act niya sa pag-insindi ko sa aton sining mga kabumbo, no? Para niya sa personal data sa isa ka individual mo nga hindi dali-dali mabulatlat bala, particularmente kung private ikaw iya. Sa bahin naman niya sa panggobyerno, correct me if I'm wrong, sa mga alam-alam dira, kung wala man lang iya nagabutang or makabutang sa lang-alang sa national security sang pungsod, why the hell nga i-secret-secret ni kay public records ni, public document ini? Anong sitwasyon sini karon? Amo na diri ang plastada sa syudad sang Iloilo? Is this the amo na ning pamaagi sang mga transaksyones dire sa mga kung may mga isyo palagyuhan manago sa Privacy Act, so on and so forth? Amo na ning sistema, Mayor Inday Raisa Triñas? This is not the Ilonggo way. This is not the Ilonggo way man bala? Tinga wala sang sense of urgency ang pagtratar sining isyu? Kaya ang ginaistoryahan ta diri pundo sang gobyerno, taxpayers money. Bombohana? Amo gani, Bombo Trump, kay supposedly, since nga use of public funds ini, ang right idiniya sa publiko nga may baluan, kundi man gingamit ang kagkunpila, ang ginalap yun per gamit o materials abi sang ining proyekto nga ginapananawan nga overpriced sa 4.1 million and 800,000 pesos for just waiting shed dira sa may distrito sang Molo. So ini man ang subong ang madugayan naman kay last week salig man nga supposedly may press conference isang Raisa Triñas or maghahatag na balasang information kay last time si Engineer Diana Lynn Senyoron nagsabat pang nga right after kuno sang re-evaluation mapa-interview ini Bombo Trump, but then nasabong daw wala nag-responsible no si Engineer Senyoron sa aton regarding with the statement niya results ng ining pag-review and re-evaluate man ni Mayor Raisa Triñas sa duha ka proyekto. Ang former Undersecretary sa Department of Finance naghambal nga ang paggamit sa Data Privacy Act baseless si Dr. Cielo Magnobla, no? Kay ang all government information is a public information. Sinya hindi na ya pwedeng ang local government may invoke sa data privacy sa amo siniyang issue. Ang publiko entitled nga makaangkon sang kopya sang kontrata, total budget, no? Sa kung paano gingasto sa pag-construct sining duha ka mga proyekto. There is no space for this data privacy. Is this the Ilonggo way? This is not the Ilonggo way. Next week na lang ni istoryahan? Bumbuhan na? Amo gani man ang Bombo Trump, kasi mismo man ang former Commissioner on Audit, Commissioner si Heidi Mendoza, nagsiling man nga ang data privacy cannot be applied sa public information kung ang maskin nga ang konstitusyon nagagaranti man sa citizen access para man sa mga information. So since nga dokumento ang public funds, so kinahanglan man nga mahibaluan mismo sa publiko ang ining mga gamitan sa funds or budget mismo sa ining duha ka proyekto Bombo Trump.
All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Kung ang city government nag-claim nga ti ang administrasyon ni Mayor Inday Raisa Triñas is for good governance. That is why nga observer status siya karon sa Mayor's for good governance. Kag wala sang korupsyon sa Iloilo City Hall, di dapat pamatud-an ini nila. Kung si Representative Raul Manuel pa, they should walk the talk. Ti manog isa na kabulan nga nagapangayo kita sang dokumento sang sabat nagikan sa city government, ginapasa-pasa lang kita. Ni Engineer Signoron, ni Engineer Ladua, Kag subong dito naman kita kuno mamangkot, pero next week pa mahulat kita sa kay Mayor Raisa Triñas. So there is no sense of urgency sa pag-address sa sining issue sang overpriced nga mga proyekto sa city government. How can we claim nga we are for transparency, we are for accountability, we are for good governance, nga duha pa lang gani ka isyo sa aton sini nga mga kabumbo? Naningkoy na, siguro ginabalay pa nilang inugsabat, pero magluwas iabanwa sa dokumento, sa kontrata, sino ang in-house contractor sa City Hall nga nag-subcontract sang waiting shed sa Katilingban? Sino ang nagpangayo sang 15% nga ginbalibaran kag ginhimo jis nagsugot na lang? Ti amo na di galing sistema dire sa syudad sang Iloilo nga kung may project ang Iloilo City Engineer sa office, may masubcontract nga in-house sa kontraktor kag mangayo 15%, amo na ning plastada subong sa syudad sa Iloilo? This is not the Ilonggo way. Ti anong insakto, anong Ilonggo way, abi? Sa aton sini nga mga kasimaryo, sa aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sa Iloilo. Kung istoryahan nato ng Data Privacy Act, sa aton sini mga kauturan, there is nothing private about public funds nga mo sining gamiton bilang panagang, payong, palasilungan. Agod gati, ila sini iya nga taguon kag gamuson ang ginapangayo sa pumuloy sa syudad sa Iloilo. In the first place, it's public money. Taxpayers' money. Kag ang publiko has all the right nga mahibaluan ini. Tikon taguon nyo ina, hawid-hawiran nyo ina, pulo panaguan nyo ina, ipasa-pasa nyo ina, kag sa mga masunod pagin sinin ninyo kasi manasabton, ini nga isyo, then there is no good governance without transparency. Public office is a public trust. Hambal sang kilala ko gani sila niya, if there's nothing to hide, then there's no need nga gamiton or magpasilong manago sa Privacy or Data Privacy Act. Sa aton sila makuturan. Mayor Inday Raisa Triñas, gina-challenge ko ikaw.
if you are the so-called champion of transparency, good governance, and accountability, manduin ang imo sini nga mga tinawo dira nga i-explikar ini sa pumuloy sa syudad sa nga Iloilo kung paano ini nga naglabot sa 800 kapin, 800,000. No? Ining waiting shed dira sa may Katilingban sa distrito sa Mulo. Diin ang source of funds sina, saan-o ina ginumpisahan, saan-o ina nga tapos, kag nga asigi ang sukot or ginsukot sang liquidated damages. Ang kontraktor dira. And speaking of contractor, sandig sa pagpangusisa sang Bombo Radio, gin-subcontract ini Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Kagang nag-subcontract sini in-house contractor sin-o dira sa City Hall ang nagapangontrata, of which gati hindi ina pwede kay makabig ina nga conflict of interest. Why labot sa conflict of interest pa sa aton sini nga mga kabombo, ano ang tawag, no? Sa tawo nga nagapangayo sang komisyon, commissioner. Nangayo sang komisyon nga 15%. O galing kitino naglalisay pa sila kuno gani. Why nasugtan to ang 15%, 10% na lang. Sa aton sini nga mga kauturan, so kung ang aton siniiya nga ginabandira nga ayahay, transparency, good governance, accountability, pamatud-in nyo. Kag kung may mga tao dira nga naglapas sa aton sini nga layi, sampulin ninyo, kasuhin ninyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang Data Privacy Act di sa aton sini nga mga kabumbo, ginhimo ni para protehiran ang personal data sang isa ka individual. Wala iniya, no, or hindi iniangay nga gamiton agon i-cover up ang public money, taxpayers money kung paano gingasto sa aton sini nga mga kabumbo. No? Naga-demand karon ng mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. We just want honesty and accountability. Nothing more, nothing less. Tiyan mo sina kasimple mo kung wala man lang sa may ginatago nga ginajagol-jagol, nga ginadribol-dribol, kag nga ginapasa-pasa pa ni. Kag ang implementing agency sini Iloilo City Engineer's Office. Kung lang taon na ton, ang engineer, amo dapat ang maka-explikar sini sang eksakto. Pero ang advice ko sa ila, hulaton lang si Mayor Inday Raisa Triñas. Base ko ng economics graduate, amo iyang mas labi nga maka-explikar sini. Sa nasiling ko na banwa, damor nga ginapalagyuhan, damor nga ginapanaguan, damor nga ginabalibaran, kag damor nga ginapasapasa, ginadribol-dribol, damor man sini banwa ang tubo sang pagpangduwa-duwa sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Kag punta pa lang ni sang higko sang kuko. May ara pa kita sang pagpasiminto gani, concretize or pagpa-concrete sang railings sa esplanade nga 9.25 or 9.92 kilometers. Sinimana naman nga libot na nga daw sa 3 kadlaw or 1 kadlaw makuha tama lang ang paglibot iya sa esplanade gani, pero tinuway ginto sa may nagtuhaw nga project billboard. Tipilang gingasto sinadri sa pagpangkukrita sa railings na di na naghalin ang pundo. Sino nagkontrata ni? Base kung may in-house contractor naman pila ka porsyento ginpangayo sa kung sino man nga Herodes.
dira sa City Hall. These issues dapat i-address ni Mayor Inday Raisa Treñas as soon as possible. Kaya kung hindi ini ma-address, hindi ikaw mapatihan nga you are for transparency, good governance, and accountability. No? Sa aton sini mga kuturan. Tiyan mo na. Ginapasalig, ginapasapasa, ginapalapaw lang kita sa mga opisyal ng city government. No? Mga empleyado sa city government. Tidiin ang hostisya sang taxpayers money nga ginapasweldo sila sa ila. Why gid? Hindi ba? Pero hindi kita maguntat. Bisan sa sunod simana pa ya, ipathag, and I doubt kung mapathag ini sang Mayo, ining nasambitan si Nigaisyo. No? But the mere fact nga ti akig si Mayor Inday Raisa Treñas sa korupsyon, sa palpak, no? And she is for transparency, good governance, and accountability, and yet, manong isa ka bulan na, hindi sila makaprovide sang klaro sini nga eksplanasyon, pagdiga sa mga dokumento, pagtumod sa kung sino ining mga tao sa likod sining mga kontrobersyal nga proyekto diri sa syudad sa nga Iloilo. And mind you, sa aton sining mga kulturan, kung nakalabot na ini sa kay Representative Manuel, no? Former Representative Manuel, nakalabot na sa kay Dr. Cielo Magno, nakalabot na sa kay former Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza. Definitely, ang mga taga Mayors for Good Governance, nag-apro pamangkot man natin, kamusta bisita nyo to syudad sa Iloilo? Anong natabo to? Siguro, kinahanglan gid nila nga magpungko, mag-istoryahanay, kag matubang sa naga-aso-aso, maisog, apang mananam, nga kape. Kay kadamo gid sang ipanugid, no, si former commissioner Heidi Mendoza, Dr. Cielo Magno, kag si former kabataan representative Raul Manuel. 32 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Pagbalik nato na banwa. Kapin or masubra nga sa milyon? Balayran sa kuryente, ginbilin kuno nga problema sang anay kapitan sa barangay Alalasan, Lapos. Ang nagalukdo sang problema kuno subong iya, ang bagong barangay kapitan. Anyway, balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdum. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.5
1.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng apagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Siningas Sabado, October 25 sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung minuto sa nakaligad sa takna sinikron nga law na balik na diri sa pagpanglagad sang Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Masobra to nga sa milyon nga balayran sa kuryente. Ginbilin kuno nga problema ha sa nga tinalikdan nga administrasyon sa current administration. Paano? Anong plastada? Anong sistema? Natukiban na ni gabi kiti why na to kuryente ang barangay Alalasan na lapos. Particularmente ila sini nga barangay hall kay ti inutdan sila sa more power. Dugay na kunong wise lang bayad. Bombo Brian sa report. Please go ahead. Ang barangay sa Takna Bombo Champ, mga kabombo sa Sipong, halip na sa sunog, traffic, kada problema sa parking. Bombo Brian, adjust naman kita na kay otodotod ang imo sining sulod. Standby, liso. Kadraw kung anong maayo sining plastaran mo dira parang tayuyo ng aton sining pagplastar sa imo sining balita. Kung mobile ka, pundo anay, kung ara ka sa sulod sining sang kwarto, gugwa ka anay. Parang klaro ang sulod mo, hindi mag-utod-utod sa aton sini karon yung mga koturan 41 minutos sa nakaligad sa takna sining alaw na balikan tas Bombo Brian, please go ahead. Sa Subong Bombo Champ, isa kadako nga palamangkutanon ang ginapangatubangan ni punong barangay Jofela Dietno sang barangay Alalasan Lapuz nga kag sari nagkadto ang budget sang ginugbayad sa kuryente matapos ginutod sang More Electric and Power Corporation ang linya sang kuryente sa barangay hall, daycare center, health center, covered gym kag tanod outpost. Inibangod sa masobra tunga sa milyon ka pesos na utang sang barangay sa kuryente. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Jofela Diet, naglabot sa 528,429 and 37 centavos ang penalty sang barangay para sa illegal nga koneksyon nga wala sang kontador according sa iya sa linya sang kuryente sang nagligad nga administrasyon. Dugang pa, may 157,834 and 20 centavos nga regular bill nga pending sang barangay matapos ini nakapatakod sang kontador. Pilang pending? Pilang pending? Bombo Brian? Pilang pending? Bombo Champ? Pilang pending nga balayran? Mayara sang 528,429 idugang pa ining regular bill nga 157,834. No, dako ila balayran ba? Nga may mga illegal connection na ano may nagtap da sa barangay hall? According kay punong barangay Jet Bombo Champ, wala sang kontador una ini no. Ang koneksyon amo naglabot sa 528,000 ining balayran sang barangay. Nga naglabot sa 520,000 masobra kung wala kontador paano gin compute sang more power? Isa ina man nagkaginapamangkot ni punong barangay Jet sa Bombo Champ kay base diri sa ginpadala nga papela sang more power Bombo Champ mayari diri notice of unpaid balan no. Mayara check meter number 105 kag check meter number 1. So ini siya sa barangay hall mayari diri breakdown 290,999 kag 237,430 sa Chapel Bombo Champ nga nagabalor 528,000
429 ining penalty. Kagadugang diri sa may barangay Alalasan, Lapus Barangay Hall nga 157,834. So Butsilingon, Bombo Champ, separado ini siguro nga tawag sini nga kontador Bombo Champ gani naglabot sa Munikadako ang balayran sang barangay Alalasan, no. Hindi man makapatahag si punong barangay Ladjet Bombo Champ kung bala separado ini nga kontador o kung nasa diin ini mismong kontador nga nagatako de Bombo Champ nga naglabot sa Munikadako ang balayran sang barangay sa Subong. So amoy na, no, base sa nasambit nga utang nagalin ini sang tuig 2021 tubtob 2023 sa panahon sang administrasyon ni anay punong barangay Maricona Sumpio Bombo Champ. Nakigasapol si punong barangay Ladjet sa iyang barangay council sa subong administrasyon para sa pagbayad sang utang apang nagpamaliban ang mga ini kag hindi magako sang responsibilidad bangod hindi sila ang responsable sa pagtapik kuno sang illegal nga connection. Sa pihak sini ilagin punto nga sa administrasyon ginabayaran sang barangay ang monthly bill Bombo Champ sang kuryente sang husto kag on time. Apang wala sa gihapon sa mahimo ang barangay tungod ginutda na sila sang kuryente kagapon nga adlaw, apektado ang ilang operasyon kaangay sang mga aktibidades sa health center, kaangay sang ilang vaccination sa ila barangay sa pagprint kag pagproseso sang mga dokumento Bombo Champ. Yari bila pamatian nato ng pahayag ni punong barangay Jofel Ladjet sang Alalasan. As of past 11 yesterday, wala na kami kuryente sa amon nga barangay hall, sa cover gym, sa health center, take care kag canod outpost. So sa tanan nga facilities ang iya sang barangay na dalagid sa disconnection kahapon. Okay, nga ka. Tungod nga ginasukot kami sang more sang previous accounts sang previous administration, which is nga naghambal man ang council nga hindi kami magbayad. It's because nga hindi man naamon nga time nga pagkonsumo kag nagabayad man kami sang regular, monthly, religiously sang mga bills namon sa more. Wala kami utang sa more sa subong. Kap ang tanod outpost natin, ang daycare di blat po sa Migwaan. Ang daycare ato sa Zone 4 sa sulod-sulod Sigawa. Okay. Pero connected siya diri gyapon. Bali ano isa lang ang kontador balan. Oo, isa lang ang kontador. So anong hambal sa more sinakaisa na ang kontador? Naga-inform sila sa amon nga ang daycare kag ang health center kuhaan namon sang separate nga kontador para nga mabalaan ang mga konsumo nila kag tungod nga daycare siya kag health center, ang city ang mabayad sina. Makales man gid sa amon nga konsumo sa kada bulan. Ang notice of unpaid balance is sa penalty lang ni nga check meter no during that time. Kay wala ni siya kontador. So nag-abot sa 528,429.37 centavos. Sang may metrohan na, sang nagtakod na ang more sa meter, ang outstanding balance is 157,834.20 centavos. Bali amo gid ni ang ginapabayaran sang more pag amo man ni ang nag-cause nga ang gin-disconnect ang barangay. Sang wala pa metrohan kap 500,000 sobrang bayaran din ka connect ning barangay hall kap. Sa more nga linya kay sila ang naghatag sang amount mo. So sa ila sila nagatakod para may kuryente before ang amo na nga mga establishment sang barangay. Okay. So sa subong yakap may meter? Yes, may ara na ya meter. Actually halin pa man sang 2021 may meter na sila based man sa ledger nga ginpadala sang more sa amon. Pero wala bala nila yan nabayaran bago sila naghalin. May balance sila nga 157 sa may metro na ina. Probably
tapos na ang nag-end na ang ilang term, kaga wala na sang pondo. Wala na sang pondo nga na party ni sir para sa electric bill nila. Naubos na kabayad. Ano di ba kada bulan may budget yan ang pambayad? Oo, diri ko lang nabalaan nga ang council, labi na gid ang kapitan, kuha or butang sa mga budget sa sa barangay kung sa diin siya natuon pareho sa electric bill dapat ikaw maalot sa budget. Ang sa water amo man na. Tapos ang kung may mga internet ka mo dira man na siya. Tapos tanan mga infrastructure project. Kagahapon nagtawag ako sa emergency meeting kay actually last Friday nag-meeting na kami regarding sa notices ang more nga ini nga kung hindi kami magbayad utdan. So bali may sulat na sila gipadala ka? Wala sila sulat. Ang more. Ang ginpadala lang gyapon atong ipakita ko sa imo Sir Brian nga notice. Okay. Notice of unpaid balance. Oo. Pero wala siling notice nga ma-disconnect sila if hindi nila mabayad? Through messenger lang. Okay. Sang Lunes na sang aga. Nga mautod sila anytime. Amo lang na ilang ginan-inform. Council, gid nga hindi gid kami magbayad. Kay sa ilayang hambal pag session namon nga nagabayad kami monthly sang amon nga bill sa more. Tapos nga mabayad kami sang utang nga hindi man amon. Amo na siya. So sang Friday wala gid kami nagkadto sa point nga kami ang mabayad sang bill sang unpaid balance sang previous administration. Okay, ti subong ka ginutan kamo ano ang ginmo para yung atikang So kay nagbitig man kami sa City Hall, naghambal sila nga kung may ara kami nga budget, kami gid ang mabayad sa barangay. Kay considering barangay Alalasan ang account dito sa more, so care of lang sa punong barangay. Of the recent recent administration, present administration, tapos inang kwaon gid sa budget namon. If ever. Ginpa emergency meeting ko sila, kay biskan ako man tuod, ang konsumo nga hindi amon, pero ang more, nagapangayo man sang pasensya, kay wala sila may mahimo, kay amo man ang ilapalisi. So, amo na, nang nag-take consideration kami, knowing masakripisyo ang services namon sa barangay, kag masuffer ang pumuloy. Bobo Brian? Yan po pahayag ni punong barangay sa Filadiet, no? Kalasa na lapat. Pero sang promissory note for power. Kung ginpadala sa more power at pagapayaran so gining 95,000 palanse bumbot. Liwat Bobo Brian pero pasensya doon ta kanay liwat nagutod-utod naman kita. Rinayal sa biliwat engineer, no? Philippine Standard Time 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. So sandig man sa aton sining pagapro pamangkot diri banwa ang kunang previous sa barangay administration or ang kapitan abe, no? Natapos iya term na perdi siya. May mga bag-o naman iyang konsehal or barangay kagawad. Kag wala sila makabayad sa ila sining electric bill sa ilang tsimpo, ang current barangay administration amo iyang ma-shoulder sila gid yang mabayad sang payment. Kiti mo tumla ang account name, no? Iya ka barangay Alalasan Lapos. Sa ton sining mga akabumbo, hindi iya kaya mga individual nga nagpungko or nagpanumpa or nag-akto or nagpanerbisyo bilang barangay kapitan, barangay kagawad. Sa aton sining karon iya nga mga kabumbo ang pamangkot lang sina dira
Kay ti nga separado ni nga may hara sa nga 520,000, nga may hara sa nga 1,500 or 157,000. Lain ang kontador sa chapel, lain ang kontador sa barangay hall. Anong sistema, Sinadria Bombo Brian? Yes, Bombo Champ, no, amoy na nabatian natin kagaina ang pahayag ni punong barangay Jofel at Yep kung ginpamangkot na doon siya kap ining 500,000 iya di niya halin nga amugid niya kadako kag may separate nga almost ako na sobra 100,000 pakat nga bill sang kuryente. So ginsabat lang kagina nato na sa ato ni Kap Bombo Champ nga ining 500,000 kuno wala pa iya sang existing nga kontador ining nasambit nga koneksyon. Kaga iya ganito ginapahayag kagaina nga sa more directly naga-connect ining koneksyon nga nagbulto sa 500,000 Bombo Champ. Hindi ko ka hangop, Bombo Brian. Diri na nagsulod man ang pending masobra sa 150,000 o 157,834 nga bill, Bombo Champ. So sa karon nagperma si punong barangay Ladjet ang promissory note sang more power sa diin ila pagabayaran sa sulod sang isa ka tuig ining 95,000 nga balance apang wala pa sila sang ibalo kung ano naman ang matabo may kang tanan sini sa masobra 500,000 nga multa sa illegal connection niya, Bombo Champ. Nahibaluan Bombo Brian na punong barangay gali nagpungko ini Bombo Champ nga masobra sa pulo ka tuig kag sa karon amuin na ang ginatinghuan sang sa subong administrasyon sang alalasan nga mabayaran Bombo Champ from June to November 2023 ini nga balanse ni kabayaran nila nga 95,000 kag ginpahayag kagina ni punong barangay Ladjet Bombo Champ nga sa sunod tuig nila suguran na bayad halin January to December kay kuwao naman ni ang budget for electricity bill sa 2026 nga budget, Bombo Champ. So madalagan Bombo Brian. Yes, Bombo Champ. Ay, salamat. Nabatian mo gimang ko. Kagina pa ko ga-break. Dali lang gibala, dali lang gid kay hindi ko ga-explicar ka sa kon, hindi ko kahangop kay ang una ko nga pamangkot hindi ko na nga mangpan. So ang bilog mo to i-explicar bago lang, why gid ko sa may naintindihan. No, I'm sorry. Kaya gusto ko matahagan dire nga may 520,000 nga bill nga balayran sila sa diin nga kontador. Kay hindi ko ya magpati nga wala ka sang kontador, no? Tapos isipan ka sang 520,000. Yes, isakto Bombo Champ no. Amo man na ang sabat ni kagaina sa ato ni punong barangay Ladjet. Ginpamangkot naton siya kap diin ni nga kontador ang 500,000 naghalin. Amo ang pahayag ya Bombo Champ halin ina sa illegal connection sang barangay Bombo Champ nga wala pa ya sang ginpahayag nga kontador. Amo nang sabat sa ato ni punong barangay Ladjet. Sa ano pa kuno nagsugod? 2021. So 2021 illegal connection na yang barangay Alalasan. Ti why man sila mautdan to, dapat nautdan na to sila. Amoy na ang ginapahayag man no ni punong barangay Ladjet nga sa iya administrasyon subong ginpa-shoulder sa ila ining balayran. I-shoulder gin lang man ina kay ti sana siling na gani naton ang account sa barangay Alalasan lapos tied sa premises or sa mga naginagamit dira barangay Alalasan lapos bisan sino man dira iya mapungko no nga punong barangay previous administration ang mabayad sinagyapon barangay Alalasan lapos nagadepende na ina sa kung paano bayran sa mga nagapungko dirang administrasyon. So i-plastar man na nila, budgetan man lang na nilang pamangkot kuya kay galibog ang ulo ko paano nag-accumulate ang 520,429 pesos nga wala sang kontador. So illegal connection
Silingon nagka-jumper sila. Ti dugay naman to nga lagsanay sang jumper kag pagpangutod sa mga jumper sang more power nga araw-araw pa yang way gid matukiban nga pinakadako nga jumper ara sa lalasan. Sakto gid din na Bombo Champ no. Kag may nabaton kita gani nga information halin sa aton nga source Bombo Champ nga may nag-illegal connect gid mananda sa barangay padulong ya sa mga kabalayan sa barangay. Amo na siguro nga nagdako up to 500,000 ang balayran. Pero wala sang kontador. Hindi ka man pwede sang nagbulos ang more power, sang nag-take over ang more power, hindi kaya pwede nga sila nga makadirekta ka connect sa ila mo kay malupok na ya kay tawag sini gani. Nalipat lang ko sa gini-explicar sa akon. Pero hindi ka na ya pwede nga sila nga makadirekta kaya ang isang at mo lang bala, hindi na pwede kay may tendency nga maglupok kasi na magkalasunog kita. No? Amo na gani kalibog ulo ko paano naglabot sa 520,429 ang ila sini nga wala mabayaran kung wala sang kontador sa diini nga bill sa chapel ni di bala sa madumduman ko. Bombo Champ, come again? Sa chapel ni nga bill, ang 520,000? Yes, correct. Sa chapel, Bombo Champ. Ang 157 ni sa barangay hall niya, di ba? Yes, correct, Bombo Champ. Ti paano nagduwa ang kontador sa barangay Alalasan? Amo manina no, ang palamangkutano nato nga hindi galing masabat ni punong barangay Ladjet directly Bombo Champ kag klaro kag kun di ini kontador sang 500,000 nga bill nila Bombo Champ galibog ganing iya nga ulo una bes kung di sila makuha sang inugbayad as well as di ini ng kontador Bombo Champ kaya ang sabat niya lang sa aton directly sa more kuno nakakonect. Galibog ang ulo ko directly sa more nakakonect. Anyway, kadamo na sang problema sang pungsod ta. Hindi na magproblema dira ipaproblema ta na kay punong barangay Ladjet. Basta bayran lang nila kay ti muna yan mo. Ang 157,000 niya barangay hall, daycare kag tanod outpost ni. Yes, Bombo Champ. Ti anong mambal ni former punong barangay Maricon Sumpio? Gen tingwa naton kagay na nung mapakigangutan si former bunong barangay pang kagay na Bombo Champ wala to siya sa area sa barangay Alalasan sa as well as sa ilang balay no magin kadtuan ko ini pahayagan ni do nagdulong ini sang yang apo kung nagsugat sa eskwelahan Bombo Champ gani tingwa naton nga makuha ini nga iyang pahayag regarding sini nga ginatudlo ang iyang administrasyon, previous administration sa barangay Alalasan rason sang pagkawala sang kuryente. Hasta subong Bombo Champ wala pa tugya sa gihapon na kuryente kag delay ang mga serbisyo sang barangay sa subong sa ilang mga pumuluyo. Self-help lang anay ang mga taga barangay Alalasan. Bombo Champ. Self-help lang anay mga taga-barangay Alalasan. This is not the Ilonggo-way. No, ang bala sa mga tumuloy dito Bombo Champ kay ma-fiesta pa sila sa Sabado. Kag dugang panagani pahayag man ni punong barangay Ladjet yung hanjid nila no nga mabalik danay ining kuryente kag mo to nag-promissory note na siya sa more kag abatamato nila bayad ining bill nga pending Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez, no? Sa aton sinima ka Bombo. Correct me pero galibog gid ang ulo ko nga ang wala sang kontador konektado direkta sa more, may amo sina.
Naglibong ang ulo sini naton kag sa kalawigon wala man lang may nakadiskubre bisan ang MOR mismo wala makadiskubre. Kag si punong barangay legit taga Ormoc nga. Why siya kabalo sa kadamo sa iya sa hindi barangay. Kung why sila ginutdan sa kuryente, why siya kabalo? Ay, anong sitwasyon naton, Riman? Sa aton sini mga kauturan? Oh. Anyway, dugangan tayo niya. Tingwan tayo malabot dira ang nagpungko sa previous administration. Si former punong barangay Maricon Sumpio. Magkuton ta si former barangay Sumpio kung anong plastada sinadrio. Pila kabilog kontador da. O may mga nangadirekta gimam lang nga nagakonekta sa MOR. O ti amo na gani kung wala kontador, paano makalculate sang more power ang ila sining electric consumption. Oh, ti kung damo kuno sang nagatap, kung nagdamo sa nagatap, definitely mabalaan ina sa more power, no? Nga mayara sa mga illegal connection sinadira. Kay iti kung pinsaron mo sa chapel, nga adlaw-adlaw ginagamit ang chapel. No? Anong chapel sa Alalasan Lapos naka-centralized aircon? No? Tapos 15 ka laptop ang 24 hours ginaga andar. Why labot sang 15 ka laptop? Ano may sinihanda? Do mo sinabla sa aton sini mga kabumbo. Ido kulang ang eksplanasyon ni punong barangay Ladjet. No? Hindi ma-explicar mayo pero ang klaro lang sina Adria Cap nga kamo gidya ang mabayad sina. As long as kamo nagapungko dira bilang mga barangay official, kamo sini ang mabayad sang masobra tunga sa milyon pesos. O nga balayran nyo sa more power. May mga balita pagkita kung tani galing lapaw nagkikita sa latin sa aton man sini nga pagpangalaga no. Anyway tugyan naton ini sa iban sini Manusang Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananaya sini nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Paano ba makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Hindi ako ni. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan. This is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition. Ang kahapon lamang program today is October 21. How many days to go before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Let's share the love every day. 65 days to go before Christmas. Good afternoon, gid sa liwat. Sa tanan naton nga mga tagpalamati. Sa mga sugi naton, especially sa mga KLP lovers out there. Kamusta ka mo? Nagapanumbalik kita para nga magdulong na naman. Kag magsugpon sa mga kasaysayan nga wala nato natapos yesterday. We left off with Martyr Wife, sang Gimaras. Tunga-tunga kita sa iyang istorya. So tapuson nato nina sa sininga hapon. And samtang nagapamati ka mo dira, as always ang akong panugyan, basi pwede man maka-take time to sit down and write your stories and share diri sa kahapon lamang program. Paki-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton na mga kasaysayan kag ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's enjoy this time together. Mangwa kita naman inspirasyon kag mga tips nga pwede gid naton nga magamit as we also face our life's cares. Ini si Tita Regine and here's our song para sa inyo this afternoon. This is from Edgardo Miraflor Jr. sung by Kevin Charles Kevin Tan. 2 para sa inyo. Good afternoon and welcome sa KLP. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La la la
there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Alas 2:24 ang aton nga oras 2 para sa inyo. Matahom nga ang bahanon on this beautiful afternoon. Although kagina, gadaguom, gapuro pangilat, and it's about to rain. Or basi nag-uulan na din na, no? Why na ako idea? Arin ako di sa 7th floor. But anyway, ang aton lang nga paghalong permi and always, ang pagdala sa payong. Safe kita kung payong, no? Pwede sa init, pwede gid sa ulan. Kag palayo sa mga flu. Although kadamo subong sa nagaminasakit kay ginatrangkaso, more fluids kita. 25 minutes after 2 o'clock, kag kahapon, ginsuguran ta, ining sulat ni Martyr Wife sang Gimaras. Kung sa diin, nag-istorya siya sa aton nga 44 years old siya, may 2 ka bata, ang subang lalaki, kag ikaduha babayi, kag nagaugtas siya sa iyang husband. Nga suno sa iya, irresponsable kag do ginapabayaan lang gid siya, wala nagabulig sa iya financially ngati may ginadalaman nga tricycle kag ang tricycle nga inigin buliligan pa nila nga duwa sang iya nga bata nga subang para nga mabayaran bulan-bulan, tapos ang iya ni nga bana amo ni ang nagadala sang tricycle, but always hubog, nagabarkada. So do ginabudlayan nagid ining si Martyr Wife kay sunod sa iya siya patay-patay sang obra para mangita sang inugbayad sa tuition kag bisan inugplete na sang mga kabataan. So daw wala lang sunod sa iya, no, pakialam ang iya nga husband kay ti ang iya kwarta nga makitaan sa iyang pagbiyahe didto lang upod sa iyang mga barkada kag sa iya nga pagpahubog sa iya nga pag-inom. So, ginabudlayan na gid siya. Kag, kung kaisa gani, kuno ga, upod na lang ining si Martyr Wife sa iyang hinablos para makales siya sa plete sa city, no? Kaya nagasulod man sa iya pensan nga, bulaga na lang, or dalayasan niya. Ining iyang bana, pero ti, na budlayan man siya because may duwa gani siya kabata nga ginapa-eskwela. Kag, basi kung diri sa syudad nga mag-board pa ang bata niya nga babae basi kun mabudlayan, no? So nagka-contemplate siya kay ti nga bayaan kay ti financially daw wala gid siya paabuton nga suporta sa iyang husband kag daw hindi naman maistorya kay ti permi lang hubog kag daw sa wala lang sa iya, no, kung ano ang mga nagakalatabo sa ilang pagpangabuhi. Kag sa diri nga bahin aton nga supunan ang sulat diri sa aton ni Martyr Wife sang Gimaras. So Tita Regine, nagasakit ang akon nga buot, no, kay ti siya gainom lang siya tapos magtulog-tulog lang sa balay kay katao kay ti kundira kami sa balay wala untat wakalya kag wili pa muyayaw sa akon hindi makaon sang ido. So pagkaaga pagkapanumbalay pa kag didto makadto sa grupo kung laman kwarta basta sakit ulo ya sa sobrang nga inom ti matulog na siya ya bahala kamuda iya. Ti ginapabayaan ko lang gid na tita kay kung pahambalan mo piliton mabiyahe para may mababalon sa bata nga bayi ay away gid kami. Irresponsable na, suplado pa. Silinggani, isang palibot ko. Sugataan niya iba nasawa o ako abe, basyahan ko gina siya tubig. Hala turog sa adlaw, sa gabi hala inom, kag iskandalo. Pero ako tita, siling ko sa kaugalingon ko, kag sa tao, paubos lang gid ko anay, hasta lang gid makatapos ang subang ko. So muna pagkumpronta ko sa iya, bala kun bulagay.
Total, dawla man kami kabatsyag pagpalanggaya bilang bana ko. Kag tatay, sando ako kabata, Tita Reg. Ti pareho subong, alas 5 pa siya nagalin sa balayas, ta subong alas 7 na, lap siya kapuli. Ti wala man kami kabalo, kundiin siya sa grupo ya, tita. Ti nagpadayon, basta pagalin niya sa balay, gasala to ilimnon, mainom pagid tita. So amo to daw tukbo niya ko, kagin sa way ko, nga tama na para makabiyahe. Kag makapangita siya para balon tani sa mga bata. Kag pamasahe ko, maobra. Pero wala, agad Tita Reg. So, ambo Tita Reg, nakapoy na ko yung makig-upod sa bana ko. Nga amo sinihalos kadagab igid kung makainom, maoy na, irresponsable pa. Kung hindi pagid siya kapuli sa balay, ambot, ginabalan ko lang bata ko, manghulam lang dugang para balunon tita kag pamasahe. Ideya ko, bisan ga duty ko, bisan may customer ko, ginatawgan ko na da, kumustahon, labi na ang bata ko nga babae, tapos kung hubog, wala ako na siya ginapatulog sa balay. Kundi sa balay sang tiya, iya sa pakaisa. Kag alarm lang siya 4:30 AM. Maghimos digamo puli sa balay. Tiya mo na amon, kag iya routine tita. Basta may klase, kay irresponsable gid katama ang tatay. Okay, ang namin mo, ang imo bata nga babae. So akon, amuni, kung hindi isa do ako kabata, tita, dugay na ako yung naglaya sa balay para magbulag sa iya. Subong, tita, ginapamensar ko, agwanta lang gid kami anay. Pero makatapos ang subang, kwaon ko ang tricycle ko sa iya. Bahala, kung diin siya kay nakapoy na ko, pakig-upod sa iya. Ginagwanta ko na ang tanan, ginpangamuyo ko, pero san ugid bala ako magtawhay, tita. Bisan pigado lang tani, kung may sandigan ka man nga bana, kagapalangga tita, sa pihak sang tanan nga pagtilaw. Tita Reg, tama na kalawig ang akong sulat, tubtub dinir na lang, salamat sa pagbasa, tawagan lang ako kay Martyr Wife, sang Gimaras. So how do you deal with an irresponsible husband? I'm sure ginhimo mo na ang tanan, no? You said, ginistorya mo na, ginpangamuyuan mo na, but yet, wala gigyapon sang epekto. Although nami man na, no? Nga, kung istoryahon mo na, o kung istoryahon mo siya, inang hindi siya balahubog, and then, mas nami, nga kung mag-express ka sang imong feelings about sa mga nagkakatabo, habalan mo siya, no, sa tono nga mahinay man kag base kaya sa imo nga ginabatsyag sang iya nga ginapanghimo. Like habalon mo siya nga ti siling mo nabudlayan na gid ko bala nga ako lang gid tanan. Nami man tani, no, kuti kung magbuligay kita nga duha. So para nga wala sang basulay, wala sang insultuhanay. Kag ma-drive mo ang imo nga punto nga sa iya nga ginapanghimo, dira ka na budlayan. Kag sa mga wala niya ginapanghimo, mas dira ka paggid nga ginabudlayan, especially no, ang hindi pagbulig sa imo financially. May duwa ka mo kakabataan, ginapa-eskwela sa college, kag halos to ikaw lang gid tanan-tanan. Pwede gid siya tani makabulig kiti ginabiyahin niya man ang tricycle nga duwa mo kamo sang imo nga bata. Ang nagpundar sina, no, kag kung tani, bisan para na lang sa inugplete, pwede gid, no, kung gusto ho niya, but sad to say, ang ginakaduan sang kwarta, nga makitaan niya sa iya nga pagbiyahe, kung saan man lang, no, nga kundi siya hubog, kundi nga sa pag-inom, kag sa iya mga barkada. And it's sad to note, nga may maoy pagid kali siya, no, so hindi lang sakit sa buot, kundi ara pagid, no, ang inang pagkataka, kag sakit sa balatyagon, nga imbes nga ipahuway mo na, no, kung gabi ti magahudan ka sa iya kay ti nagamaoy siya ya. So daw di ka nakabalo kung anong imo nga himuon, no, but you said nga anyway dali na lang man makagraduate ang imo nga bata, kag the moment nga makagraduate ang imo nga bata, kag most probably makapangita na sang trabaho, dira mas mangin maisog ka na gid, no,
to choose other options kung ano ang imo nga idesisyon sa imo nga husband kag sa inyo nga pagpangabuhi. But anyway, sa subong nga sitwasyon, siguro stop stressing yourself. Kung wala ka man sang paabuton subong sa iya, accept that fact nga bisan masubo kag bisan masakit, pero hindi ka na lang mag-asa. Kag hindi ka na lang magpaabot because you have done so many things already kag sa iya nga bahin do wala man sa gihapon sang epekto. So, why stress yourself? Like kung baga, focus ka na lang on your growth and on your strength kag kung paano, no? Nga mapatigayon mo, nga makasurvive ka mo sang imo duha ka mga kabataan. So rather than lainan mo pa inaasang buot, ginkapoy ka na emotionally, ginkapoy kapag physically because ginatagaan mo pa siya sang imo nga energy, kag ginaugtasan mo pa siya. So, I guess it's high time nga i-drop mo na, no? Ang pag-ugtas na sa iya and bato na, nga tiyan mo na siya kag wala pa sang paabuton sa iya so far because wala pa siya ka-decide nga magbago, mag-change for the better. So, what will you do for the meantime? Endure. And at the same time, find ways nga ikaw mapabakod mong imo nga self emotionally kag makapangita ka gid sang paagi para nga mapadayon mo nga mapaeskwela ang kabataan bisan pro pangutang anay no sige lang. And at the same time, kanami man kay ang mga kabataan mo, naintindihan man nila ang inyong sitwasyon, naintindihan nila no ang kondisyon sa inyong pagpangabuhi, kag nagabangka so much sa imong subang na siling mo 1 year na lang kag makagraduate na sa engineering nga course. So hindi basta-basta no kag hindi amo na kahapos nga ti makapaeskwela ikaw sang imo nga mga kabataan sa amo na nga kurso kag duha pa kabilog. But think about this. Do natigayon mo man ano na kumbaga napahanunutan mo man kag wala mo man lang siguro no nabatyagan nga ti subong 4th year na kag graduating na ang isa kag ang isa sooner no sunod man makagraduate man kaangay sang iya nga magulang kag think about that time nga kung sa diin hindi na amo na kabudlay ang imo nga pagdala sang inyo nga pagpangabuhi. So focus on what you can do with the situation and at the same time also encourage ang imo nga mga kabataan nga magpaspas kag magbuligid sa imo para nga kamo nga tatlo joint forces ang inyo nga energy ihatag ninyo para sa isa kag isa and you encourage and you inspire and motivate one another para nga matakusan ninyo or matakuran ninyo ang ining phase sang inyo nga pagpangabuhi nga hindi kamo makasalig sa imo nga husband or sa imo mga anak sa ilang father. So kamo lang anay and then after nga makaamat-amat no ang imo nga subang, as I have said, you can go to other options kung ano ang imo nga idesisyon natuhoy sa imo nga husband, natuhoy sa inyo nga pagpangabuhi. But for the meantime, focus on yourself and try no nga every day makasurvive ka. Don't think about the mga next days, basta for the day lang anay, amo lang na ang imo nga panamdumon kung ano ang imo nga mahimo para nga makakaon ka mo, makapapleti ka sa imo nga mga kabataan, kag para nga makafocus ka gid well sa sina nga mga responsibilidad nga isahanon mo na lang subong ang ginahimo, hindi ka na lang mag-ugta sa imo nga husband para hindi madula ang imo nga energy. Okay? So good luck kid sa imo. Salamat kid for sharing with us your story. Marty, your wife, sang Gimaras. 2:37 ang aton nga oras. Magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines.
The #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon, yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw balang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil, gawa ng SAN Marketing. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. For October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa siningas Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang Plazuela di Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Alas 2:42 ang atong oras, may sulat kita nga pagabasahon from Lola Amparing. Dearest Tita Regine. Tita Regine, bisan hindi maayo ang akon nga sitwasyon subong, pero ginapilit ko nga magsulat. Kay kagabi, gin-insomnia ako, kag kulang ang tulog ko. Tita, sa subong, ang luyag ko i-share sa imo ang ako na dumduman, ang natuhi sa GMRC sa mga pamatanon, sang unang panahon kag mga pamatasan sang panahon subong. Tita, ako na dumduman nga sang amon tiyempo, tungod nga wala pa cellphone, kag madamo nga high-tech, tama, gid kalayo ang mga maayong pamatasan sang sa karon nga panahon.
To begin with, tita hindi ko gid malipatan nga magsimba kami na prayer book o rosarito ang amon ginadala. May black nga takurong sa ulo, kag kung kaisa, bisan panyo lang. Kung punong-puno na ang pulungkuan, ginahatag mo na sa mga tigulang nga nagatalindog para kapungko sila. Pero ako na obserbahan nga talagsahon na lang ginahatag ang pulungkuan sa nagatindog nga tigulang. Hindi man tanan, pero kalabanan sa mga teenagers, naga-cellphone, bisa nagamisa na o nagasermon ang pari. Makita mo pa nga ang suksok, manabaw ang ibabaw, pikit ang shorts, kag ang suol sang bayo, sleeveless. Madamo ang makita mo nga naga-shorts pa, nga sobra kapikit, nga kung kaisa labaw pa ang underwear. There are times nga hindi pa kapauli gilayon kay nagaupod-upod sa boyfriend o girlfriend. Tita, akong pagani na dumduman, nga akong mga admirers sadto, well-dressed, wala naga-shorts, kundi naga-long pants gid, kagkun kay isa naga-sapatos pa. Karon bisa nagaluab lang, nagapamasyar sa ginapangaluyagan. Tita, na dumduman ko pa, nga bisa naga-sapatos sa nagapamasyar sa akon sadto, nagabulig pa sa akon panghilamon o magsadol sa akon nga garden. Ang hindi ko gid malipatan, tita, nga may admirer ako sadto, nga kada adlaw, lain-lain ang ginasuksok kung magpamasyar sa balay. Karon, bisan kami seta lang kag shorts, okay lang. Sa una nga panahon, wala nagakita ay kung diin-diin lang ang lugar or hilit-hilit, kundi nga nagakadto sa balay sang ginapangaluyagan sa oras sang hapon between 3 to 5 o'clock in the afternoon kag wala sang pamasyar sa aga kagabi. Karon ng kalabanan, bisan ano lang nga oras, tita mo na gani, siling ko, nga wala sang GMRC ang kalabanan subong nga nagapangaluyag. Wala sang katahuran sa mga ginikanan. Sang una nga panahon, bisan sa program, fiestahan man o sa dance hall, hindi kami kalakat kung wala sang chaperone. Kagalabanan, ang nanay, amo ang upod. Karon iya, kalabanan, sila-sila lang ang nagalakat. Nga wala sang ginikanan nga nagaupod-upod. Diya mo na tita, nga madamo ang mga teenagers ang nagadisgrasya o kagpobre o makaluluoy ang mga ginikanan. Sa subong nga panahon, akon man naobserbahan mga kulang sa respeto o GMRC, bisan maalam o may kaya ang tawo, kulang na kulang sa paggalang o kung pagtaha, ilabi na sa mga tigulang, wala sing maayo nga boss damlag. Kung sa bagay, ang maayong pamatasan, ara na iya sa tagipusoon kag sa kaisipan sang isa ka tawo. Karon, ordinaryo o kalabanan, hindi mumabatian ang mga tinaga kaangay sang salamat po, paki or palihog, kag magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o maayong gabi. Pasensya lang, kag madamo la ang mga matinaharon nga mga salita. Tita, bisan isa lang ka pa sa salamat ang imong mabatian sa tawo nga ginbuligan mo or kung anong-anong bagay mo nga ginbulig o ginhatag. Kung may balos nga salamat po, dako nga bagay. Kag kalipay ang mahatag mo sa tao nga ginbuligan mo. Tita, sa una nga panahon, sa nagatudlo pa ako, bisan Filipino ang ginatudloan ko, may 20 minutes sid ako nga ginatudlo sa akong mga pupils. Ang maayong pamatasan, hindi mahulam o makawat. Gani aton gidhimuon kag itudlo sa aton mga kabataan. Ang pamatasan nga matinahaon o magagalang sa kapwa, ilabinigid sa mga tigulang, nagabunga sang kalipayan kag maayo nga bosdanlag. Ako, basta nga makabati o ginasabat sang maayo nga matinaga, all smiles ako, kag nagahatag sa akon sa manami nga pitik sang pusot damdamin ko. Tita Regine, may nadumduman ako nga naagyan sadto sang unang panahon, parte sa akon apo sa hinablos, nga puros lang problema ang iya ginahatag sa iya nga pamilya. Tita, isay-isay ko sa imo ang iya mga pamatasan, kay subong, ara siya sa prisuhan, kag abi mo,
20 years ang iya nga imprisonment. Balan mo tita, nakaipit siya sang isa ka tigulang, kag napatay gilayon. Ang iya nga ginasakyan sadto, tinakawan man nga motor. Madamo pa nga sala siya, kay may ara man nga parte sa drugs o bawal na mga gamot. Amo na gani nga malawig ang pagkapreso niya. Tita, sang primero, wala lang ako sadto kahibalo sang iya sala, sang ginpreso man siya sa presuhan sang amon nga banwa. Tungod nga palangga man ni nanay ko, bisan ano-ano nga pagkaon ang gusto niya, dayon man ni nanay baklan, kag ipahatod sa amon sa presuhan. Isa ka bes, pag hearing sadto, gindala siya sa korte sa Iloilo for hearing. Kag nakaupod ako sadto sa patrol, kag may duhaman ka policemen nga upod sadto. Tita, na dumduman ko pa, nga pagkatapos ang hearing, akong gipalapitan ang honorable judge, kaging kumusta, kag smile na smile siya, kag sugid ko sa iya, nga 100% excellent ang rating ko. So nag-speaker siya sa amon seminar sadto, bilang barangay official pa ako sadto. Siling sa akon sa mga policemen, abaw, maayo pa si ma'am, naka-handshake pa sa honorable judge. Siling ko pa sa judge, nga hasta subong gwapo kang gihapon. Pagkabati sadto sang secretary, nagkadlaw sila sa akon, kag nag-shake hands man. Tita, sang di nagdugay, sang ma-release na sa prisuhan sa amon banwa, ining akon apo, nagbarkada naman, kag nagkagulo naman sa inuman. Naghabuyanay sa mga botelya, kag didto naman, gindakop kag gindala sa Mandurriao nga presuhan. Didto naman ako nakaduaw sa iya, upod ko ang yatiyo, nga may dala kami nga bugas, sudan, mga tinapay, kag soft drinks. Tita, nadumduman ko, nga duha ka beses kami nagdalaw sa iya sa presuhan. Tita, sang pila naman kabulan, nga na-release siya sa presuhan, ara naman ang sala niya, bawal na gamot naman, kag napreso naman. Sobra-sobra katunto. Ida Regine, gindakop naman, kag napreso sa ungka, kag didto, tama kay strikto. Madamo kinahanglan, bag-utugutan ka kung magbisita sa mga priso sadto. Tita, maayo lang kay ang boss o officer in charge sadto, naging pupil ko sa grade 6 ang una. Gani, ginpasulod kami sang hinablos ko. Tita, hindi ka dayon kasulod sadto, kag gina-inspection ka pa sa isa ka investigation room. May ara man para sa babae, kag policewoman ang ma-inspection, kag kung lalaki, may kwarto man nga lalaki, kag police nga ma-inspection. Tita, pag-ara na kami sa sulod, may ginhatag ako nga mga pagkaon, pero hindi tugot ang kwarta. Siling ko sa iya, ano, gusto mo mag-star sa presuhan? Pila ka beses ka na nga napreso, pero wala gid ikaw pagtadlong. Tita, gayhum-yuhum lang. Tita, ari naman ang akong isaysay, ang iyang love life, sang una nga wala pa siya mapreso. Tita, daw wala lang sa isip niya nga pila ka beses nga tiner sa presuhan, pero wala gid pagbag-o o pagtadong. Ang live-in partner niya, isa ka graduate man sa nursing course. Gwapa, manami ang lawas, mabuot, kag may kaya man sa buhay. Ang nanay, isa ka teacher, kag ang tatay, isa man ka vice mayor sadto. Tita, hindi ko lang pag-isugid ang ila banwa or ang ila lugar, pero banwa man sang kapis. So nag-live-in sila, kag sang ulihi, ginhimos o ginasikaso ang ila kasal. Balan mo tita, nagabusong na siya sang 7 months sadto. So ang mga sponsors, maid of honor, bridesmaid, kag flower girls, ila tanan. Kag ang hotel lang nga didto i-hold ang reception, nabayaran sang papa niya 1/2 of the total fee o bayad. So ako lang sadto sa amon family ang isa kaninang sa kasal. Tita, akon bayo, humana sadto. Tita mo naman ang hitabo nga natabo sadto. Madali na lang ang kasal, ready na ang tanan. Nagsakit todo-todo, ang sakit sang busong sang nobya. Kagindali-dali naman igindala sa hospital. Sayang,
wala na madayo ng kasal. Ang nanay na save, pero ang baby nagwa nga patay na gali sa sulod sang busong sang iloy sadto. Pero mi man gani ako nagabisita sa hospital sadto. Titabi mo, ang tanan nga makakita sang baby, nagasiling nga daw si Jesus Christ nga nagahigda sa pasungan. Sobra-sobra gitita kagwapo, nga hindi kaayawan sa pagtulog. Sa ulihi, ginlubong sa ingod man sa iya nga lolo sa amon nga banwa. Tita, wala na ako balita sa live-in partner sang apo ko, pero nakabalita ako nga nag-medical rep o secretary subong, kag wala ako kabalita kung may bana na siya. Tita, ang akon apo, dito sa prisuhan sa Putotan, kag may isa ka babae, isa ka lalaki, nga ginbilin sa ulihing partner. May kids na sila. So, ang partner, ginpatigayan sang father, makakadto sa abroad bilang domestic helper. Tita, siling ko nga kung ma-release na siya, ang apo ko, soltero, kag dalaga na ang nabilin nga kabataan. So, tita, I have to close now with all my love, kisses, and prayers. Sa kay Mia sang Binggawan, Deo sang Putotan, Nanay Delson Zaraga, kag student ma'am, kag upod niya man nga mga letter senders nga taga-Lambunaw, kag sa tanan-tanan nga mga co-letter senders ko. Mayong hapon, pasensya lang kung wala ko na lawag ang iban nga mga pangalan. Palangga ako gid kamo. Tita Regine, salamat. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, ang imo nga apo nga ina, amugid na ang isa sa mga pangamuyuan mo, no? Nga magtadlong na, kag para matagaan parol. Kaling depende sa kabugaton, no? Sang iyang sala nga na-commit, ti drugs, do kabudlay na siya yan, ano, nga matagaan sang parol. But, well, who knows? Di ba? But sa imong storya, dito na makita, no? Ako ang isa ka bata, masinulundon sa ginikanan, kag ginapati, kung ano man ang mga ginapang tudlo, ang mga values, laban-laban, no? Nga ti maayo man, nga banas ang iya nga masudlan. But, not unless, no? Why kita kabalo, basi kung damo man ang kakalatabo within their family, nga amo man ang nagtulod sa iya, para nga mangin amo ina siya, no? Daw ka, like kumbaga, daw ka disturbed ang klase ng personalidad ang may ara siya. Anyway, thank you so much, kids, sa imo. Let's continue praying para sa imo nga apo, okay? Kag I hope by this time, okay na kid ang imong sitwasyon, okay na ang imong pamatsyag. Lola Amparing, salamat, kid. Sa inyo man yung mga istorya dira, mga kabombo, I will be waiting. Pinaagi sa pag-email ninyo sa mga kasaysayan nyo. Paki-email lang through bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man yung saluton sa gihapon, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ang iba nyo mga nagpadala diri sa ilang mga kasaysayan, wait nyo lang ha, senior citizen, buwas, most probably, mabasa ta na ang imong story, nga gin padala diri sa aton. Okay? Kag I know, hindi lang isang imong ginpadala, kundi nga madamo-damo pa. Magasunod na inyo naman nga ginakalangkagan ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, after sang KLP si Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail kag ang Dear Diary. So, saliwat sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 65 days before Christmas. And before I go, ang Bombo Radio Philippines joined the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines
para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang naga-attend sang Sunday Mass, as well as to display white ribbons in their homes, vehicles, and public places from October until November this year. Ang pag-suksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Timing, nakaputi ako subong inside. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Balikay kita tomorrow sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.